Sbabial 1 Crónicas. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 1. Sts'umbal Adán. Te sts'umbal bael Adán, ja' te Set, Enós, Cainán, Mahalaleel, Jared, Enoc, Matusalén, Lamec, Noé. Sts'umbal Noé. Te snich'nab Noé, Sem, Cam sok Jafet. Te snich'nab Jafet, Gomer, Magog, Madai, Javán, Tubal, Mesec sok Tiras. Te snich'nab Gomer, Askenaz, Rifat sok Togarma. Te snich'nab Javán, Elisa, Tarsis, Quitim sok Rodanim. Te snich'nab Cam, Cus, Mizraim, Fut sok Canaán. Te snich'nab Cus, Seba, Havila, Sabta, Raama sok Sabteca. Te snich'nab Raama, Seba sok Dedán. Ja' snich'an Cus te Nimrod, te sbabial winik te mero tulan yip k'ax ta k'inale. Ja' sts'umbal Mizraim te ludeoetik, te anameoetik, te lehabitaetik, te naftuhitaetik, te patruseoetik, te casluhitaetik sok te caftoritaetik. Ja'ik tel sts'umbalik te filisteoetike. Ja' sba snich'an Canaán te Sidón sbiil, sok Het te yane. Ja' sts'umbal Canaán te jebuseoetik, te amorreoetik, sok te gergeseoetik, te heveoetik, te araseoetik, te sineoetik, te arvadeoetik, te zemareoetik sok te hamateoetike. Te snich'nab Sem, Elam, Asur, Arfaxad, Lud sok Aram. Te snich'nab Aram, Us, Hul, Geter sok Mas. Te snich'nab te Arfaxad, Sela sbiil. Te snich'nab Sela, ja' te Heber. Te Heber ayin cheb snich'nab, Peleg te sba snich'ane, yu'un ja' yorel yak ta pukel k'inal a. Te yijts'in te Peleg, Joctán sbiil. Ja' snich'nab Joctán te Almodad, Selef, Hazar-mavet, Jera, Adoram, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Seba, Ofir, Havila sok Jobab. Ta spisilik ja' snich'nab Joctán. Sts'umbal Sem. Te sts'umbal bael Sem, ja' te Arfaxad, Sala, Heber, Peleg, Reu, Serug, Nacor, Taré sok Abram, ja' te Abraham. Sts'umbal Ismael sok yalatak Cetura. Te snich'nab Abraham, Isaac sok Ismael. Te snich'nab Ismael, Nabaiot te sba snich'an, tal te Cedar, Abdeel, Mibsam, Misma, Duma, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis sok Cedema. Ja'ik sts'umbal Ismael. Te yalatak Cetura te la yinamin Abraham, Zimram, Jocsán, Medán, Madián, Isba sok Súa. Te snich'nab Jocsán, Seba sok Dedán. Te snich'nab Madián, Efa, Efer, Hanoc, Abida sok Elda. Ta spisil ja' sts'umbal te Cetura. Sts'umbal Esaú. Ja' snich'an Abraham te Isaac. Te snich'nab Isaac, Esaú sok Israel. Te snich'nab Esaú, Elifaz, Reuel, Jeús, Jaalam sok Coré. Te snich'nab Elifaz, Temán, Omar, Sefo, Gatam sok Cenaz. Te Amalec ja' yal te jtul yinam Elifaz, Timna sbiil. Te snich'nab Reuel, Nahat, Zera, Sama sok Miza. Te snich'nab Seir, Lotán, Sobal, Zibeón, Ana, Disón, Ezer sok Disán. Te snich'nab Lotán, Hori sok Hemam. Te ants Timna ja' yijts'in ach'ix te Lotán. Te snich'nab Sobal, Albán, Manahat, Ebal, Sefo sok Onam. Te snich'nab Zibeón, Aja sok Aná. Ja' snich'an Ana te Disón. Te snich'nab Disón: Hemdán, Esbán, Itrán sok Querán. Te snich'nab Eser: Bilhán, Zaaván sok Jaacán. Te snich'nab Disán: Us sok Arán. Te muk' ajwaliletik te mandalajik ta Edom, te k'alal ma to ayuk muk' ajwalil yu'unik a te israeletik, ja' te Bela snich'an Beor, te lum yu'une Dinaba sbiil. Te k'alal laj te Bela, ja' mandalaj jilel te Jobab te snich'an Zera, ja' te ay ta lum Bosra. Te k'alal laj Jobab, ja' mandalaj jilel te Husam te ay ta sk'inal Temán. Te k'alal laj Husam, ja' mandalaj jilel te Hadad te snich'an Bedad, ja' te la stsal te Madián ta bay sk'inal Moab, te lum yu'une Avit sbiil. Te k'alal laj Hadad, ja' mandalaj jilel te Samla te talem ta lum Masreca. Te k'alal laj Samla, ja' mandalaj jilel te Saúl te talem ta lum Rehobot, ja' te lum te ay ta ti' muk' ja'. Te k'alal laj Saúl, ja' mandalaj jilel te Baal-hanán te snich'an Acbor. Te k'alal laj Baal-hanán, ja' mandalaj jilel te Hadad, Pau sbiil te lum yu'une. Te yinam Hadad, Mehetabel, ja' yantsil nich'an Matred sok ja' smam te Mezaab. Te k'alal lajix a te Hadad, chiknal lok'el tel tsobanejetik ta Edom, ja'ik te Timna, Alva, Jetet, Aholibama, Ela, Pinón, Cenaz, Temán, Mibsar, Magdiel sok Iram. Ja'ik te jtsobwanejetik yu'un te Edome. Schebal 1 Crónicas, capítulo 2. Snich'nab Israel. Ja'ik in to ja' snich'nab Israel: Rubén, Simeón, Leví, Judá, Isacar, Zabulón, Dan, José, Benjamín, Neftalí, Gad sok Aser. Sts'umbal Judá. Te snich'nab Judá: Er, Onán sok Sela. Te sme'ik te oxtule, Cananea ants te ja' yantsil nich'an te Súa. Ja'uk me to te Er, te sba snich'an Judá, k'ax amen ta yalel ta sit Kajwaltik, jich la spojbey xkuxlejal. Te Tamar, yalib Judá, la yak'bey cheb yalatak sok te Judá, ja' te Fares sok Zera. Te snich'nab Judá ay jo'tulik ta spisilik. Te snich'nab Fares: Hezrón sok Hamul. Te snich'nab Zera: Simri, Etán, Hemán, Calcol sok Darda. Ay jo'tulik ta spisilik. Te snich'an Carmi: Acán, te la yak' bolobok sk'oplal te israeletike. Ja' la stsak te bila yalobey sk'oplal Dios te ya yich' lajinel ta spisile. Te snich'an Etán: Azarías. Te snich'nab Hezrón: Jerameel, Ram sok Quelubai. Ja' snich'an Ram te Aminadab. Ja' snich'an Aminadab te Naasón, te mero jwolwanej yu'un te sts'umbal Judá. Ja' snich'an Naasón te Salma. Ja' snich'an Salma te Booz. Ja' snich'an Booz te Obed. Ja' snich'an Obed te Isaí. Ja' snich'an Isaí te Eliab, ja' te sba snich'ane. Te Abinadab, ja' te schebale. Te Simea, ja' te yoxebale. Te Natanael, ja' te schanebale. Te Radai, ja' te yo'ebale. Te Osem, ja' te swakebale. Sok ja' sjukebal a te David. Te antsetik te yijts'inabike, ja'ik te Sarvia sok Abigail. Te yalatak te Sarvia ay oxebik: Abisai, Joab sok Asael. Te Abigail ay jtul yal, ja' te Amasa te snich'an Jeter te sts'umbal Ismael. Ta swenta Caleb, snich'an Hezrón, sok Azuba te yiname, ayin jtul snich'an, ja' te Jeriot. Te yantik snich'nabe: Jezer, Sobab sok Ardón. K'alal laj Azuba, te Caleb nujbin sok Efrata. Ayin jtul yal, ja' te Hur. Ja' snich'an Hur te Uri. Ja' snich'an Uri te Bezaleel. K'alal ayix 23 ya'bilal a te Hezrón, ja' nujbin sok te yantsil nich'an Maquir, te stat Galaad. Ayin jtul yal, Segub. Ja' snich'an Segub te Jair. Ja' te ay 220 ta jpam lum ta sk'inal Galaad yu'une. Ja'uk me to, te Gesur sok Aram, la yu'uninbeyik te campamentoetik yu'un Jair, sok la yu'uninbeyik te campamentoetik yu'un Kenat sok te ch'in lumetik yu'une. Ta spisil ay 23 ta jpam te lumetike. Ja' sts'umbal Maquir ta spisil, ja' te stat Galaad. Te k'alal lajix a te Hezrón, te Caleb nujbin sok te Efrata, te yinam te anima state, ay jtul yal Asur sbiil, te snich'an Asur, Tecoa sbiil. Te snich'nab Jerameel, ja' te sba snich'an Hezrón, Ram te bankilale, tal Buna, Orén, Osem sok Ahías. Te Jerameel la sta yan yinam, Atara, ja' sme' te Onam. Te snich'an Ram, ja' te sba snich'an Jerameel, ja'ik te Maas, Jamín sok Equer. Te snich'nab Onam, ja'ik te Samai sok Jada. Te snich'nab Samai, ja'ik te Nadab sok Abisur. Te yinam Abisur, Abihail sbiil, ja' sme' Abán sok Molid. Te snich'nab Nadab, ja'ik te Seled sok Apaim. Te Seled mayuk snich'an laj bael. Ja' snich'an Apaim te Isi. Ja' snich'an Isi te Sesán. Ja' snich'an Sesán te Alaí. Te snich'nab Jada, yijts'in te Samai, ja'ik te Jeter sok Jonatán. Te Jeter laj bael, mayuk jilel snich'an. Te snich'nab Jonatán, ja'ik te Pelet sok Sasa, ja'ik te sts'umbalik te Jerameel. Te Sesán mayuk skerem nich'an, ja'nax ay ach'ixetik. Ja'uk me to, ay jtul egipcio winik te mambil abat yu'une, Jara sbiil. Ja' la yak'bey yinamin te jtul yantsil nich'ane. Ayin jtul snich'an, Atai sbiil k'ot. Ja' snich'an Atai te Natán. Ja' snich'an Natán te Zabad. Ja' snich'an Zabad te Eflal. Ja' snich'an Eflal te Obed. Ja' snich'an Obed te Jehú. Ja' snich'an Jehú te Azarías. Ja' snich'an Azarías te Heles. Ja' snich'an Heles te Elasa. Ja' snich'an Elasa te Sismai. Ja' snich'an Sismai te Salum. Ja' snich'an Salum te Jecamías. Ja' snich'an Jecamías te Elisama. Te snich'nab Caleb, te yijts'in Jerameel, ja' bankilal te Mesa, te la sjajches te lum Zif. Sok ja' schebal snich'an Caleb te Maresa. Ja' snich'an Maresa te Hebrón. Te snich'nab Hebrón, ja'ik te Coré, Tapúa, Requem sok Sema. Ja' snich'an Sema te Raham. Ja' snich'an Raham te Jorcoam. Ja' snich'an Requem te Semai. Ja' snich'an Semai te Maón, te la sjajches te lum Bet-sur. Te Efa, ja' te yan ants la yinamin Caleb, ja' yalatak te Harán, Mosa sok Gazez. Ja' snich'an Harán te Gazez. Te snich'nab Jadai, ja'ik te Regem, Jotam, Gesán, Pelet, Efa sok Saaf. Te Maaca, ja' yan ants te la yinamin Caleb, ja' yalatak te Seber sok Tirhana. Ja'nix yal uuk te Saaf, te la sjajches te lum Madmana, sok ja' yal uuk te Seva, te la sjajches te lum Macbena sok te lum Gibea. Ay yantsil nich'an te Caleb, Acsa sbiil, ja'ik te sts'umbal Caleb. Te snich'nab Hur, te sba yal te Efrata, ja' te Sobal, te la sjajches te lum Quiriat-jearim, te Salma, te la sjajches te lum Belén, sok te Haref, te la sjajches te lum Bet-gader. Te sts'umbal Sobal, te la sjajches te lum Quiriat-jearim, ja'ik te Reaía, te olil xan te manaheitaetik, sok te mach'atik ja'nix chajbal chajp yu'un te Quiriat-jearim, ja' te itritaetik, te futitaetik, te sumatitaetik, sok te misraitaetik. Ja'ik tey talik a te soratitaetik sok te estaolitaetike. Te sts'umbal Salma te la sjajches te lum Belén, ja'ik te netofatitaetik, Atrot-bet-joab, te yan xan olil manahetitaetik, te soraitaetik, sok te chajpal chajp te soferitaetik te ayik ta lum Jabes a. Ja' bi, ja' te tirateoetik, simeateoetik, sok te sucateoetike. Ja'ik te kenitaetik te chiknajik tel ta sts'umbal Hamat, te stat Bet-recab. Yal 1 Crónicas capítulo 3. Snich'nab David. Te snich'nab David te ayinik ta Hebrón, ja'ik te Amnón Te bankilal te ja' yal te Ahinoam te Jezreel antse. Te schebale Daniel, ja' yal te Abigail te Carmel antse. Te yoxebale Absalón, ja' yal te Maaca te yantsil nich'an Talmai te muk' ajwalil yu'un Gesur. Te schanebale Adonías, ja' yal te Haguit. Te yu'ebale Cefatías, ja' yal te Abital. Te swakebale Itream, ja' yal te Egla te yan yinam David. Ja'ik te swak tulul snich'nab David te ayinik ta Hebrón, ta bay 27 ja'wil sok 6 u. Ta patil 33 ja'wil ta Jerusalén. Tey ayin xan chantul snich'nab: Simea, Sobab, Natán sok Salomón. Spisil ja' yalatak te Betsabé te yantsil nich'an Amiel. Ay to nixan yan baluntul snich'nab: Ibhar, Elisama, Elifelet, Noga, Nefeg, Jafía, Elisama, Eliada sok Elifelet. Spisilik ja' snich'nab David. Ma ba tsakbil ta ajtayel stukel te yalatak te yantik antsetik yu'une. Te ants Tamar ja' nix yantsil nich'an David. Sts'umbal Salomón. Te sts'umbal Salomón xmelmon ayik bael, ja'ik te Roboam, Abías, Asa, Josafat, Joram, Ocozías, Joás, Amasías, Azarías, Jotam, Acaz, Ezequías, Manasés, Amón sok Josías. Te snich'nab Josías ja'ik te Johanán te bankilale, te schebale Joacim, te yoxebale Sedequías, te schanebale Salum. Te snich'nab Joacim ja'ik te Jeconías sok te Sedequías. Te sts'umbal Jeconías te la yich' yantesel slumale ja' te Salatiel te sba snich'ane, sok Malquiram, Pedaías, Senazar, Jecamías, Osama sok Nedabías. Te snich'nab Pedaías ja'ik te Zorobabel sok Simei. Te snich'nab Zorobabel ja' te Mesulam sok te Ananías sok te Selomit te yijts'in ach'xe. Ay xan jo'tul snich'nab: Azuba, Ohel, Berequías, Hasadías sok Jusab-hesed. Te snich'nab Ananías ja'ik te Pelatías sok te Jesaías. Te sts'umbal Jesaías xmelmon ayik bael, ja'ik te Refaías, Arnán, Abdías sok Secanías. Te snich'nab Secanías ja'ik te Semaías, Hatús, Igal, Barías, Nearías sok Safat, wakeb ta spisil. Te snich'nab Nearías ay oxebik: te Elioenai, Ezequías sok Azricam. Te snich'nab Elioenai ay juk'tulik: te Hodavías, Eliasib, Pelaías, Acub, Johanán, Dalaías sok Anani. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 4. Sts'umbal Judá. Te snich'nab Judá ja' te Fares, Hezrón, Carmi, Hur sok Sobal. Ja' snich'an Sobal te Reaía. Ja' snich'an Jahat te Ahumai sok te Lahad. Ja' sts'umbal yu'unik te lajchachap soratitaetike. Te snich'nab Hur ja'ik Etam, Jezreel, Isma, Idbas, Penuel te la sjajches te lum Gedor, sok Ezer te la sjajches te lum Husa. Ay jtul yijts'in ach'ix, Hazelelponi sbiil. Ja'ik snich'nab Hur te sba yal Efrata, te sts'umbal Hur te la sjajchesik te lum Belén. Te Asur te la sjajches te lum Tecoa, ay cheb yinam, Hela sok Naara. Te Naara ja' sme' te Ahuzam, Hefer, Temeni sok Ahastari. Ja' te yalatak Naara. Te yalatak Hela ja'ik te Seret, Jesuar sok Etnán. Ja' snich'nab Cos te Anub sok Sobeba, sok ja' antego stat te chajpalchajp alnich'an yu'un Aharhel te snich'an Harum. Te Jabes ja' mero toyol sk'oplal k'ot yu'un a te yermanotake. Te sme' la yak'be sbiilin Jabes yu'un la yal: Melel bayal xk'uxul la ka'iy te k'alal la kalataye, xi'. Te Jabes la sk'opon te Dios yu'un Israel, jich la yal: Ya kalbat wokol te ya awak'bon bendición sok te ya awak'bon bayal jk'inale. Ya me akoltayon sok ma me xawak' staon te bitik ya yak'bon jwokol, xchi. Te Dios la yak'bey te bila sk'ane. Te Quelub jun sme' sok Súa, ja' snich'an Quelub te Meir, ja' snich'an Meir te Estón, ja' snich'an Estón te Bet-rafa, Pasea sok Teina, te la sjajch'es te lum Nahas, ja'ik te yajwal lum Reca. Te snich'nab Cenaz ja'ik te Otoniel sok Seraías. Te snich'nab Otoniel ja'ik te Hatat sok Meonotai te stat Ofra. Ja' snich'an Seraías te Joab, te antiguo stat te yajwal xatal k'inal Carisim, te ya'telinejik spasel bayal ta jchajp t'ujbil a'teliletik. Te snich'nab Caleb te snich'an Jefone ja'ik te Iru, Ela sok Naam. Ja' snich'an Ela te Cenaz. Te snich'nab Jahaleel ja'ik te Zif, Zifa, Tirías sok Azareel. Te snich'nab Esdras ja'ik te Jered, Mered, Efer sok Jalón. Te Mered nujbin sok Bitia, yantsil nich'an Faraón. Te alnich'anetik yu'unike ja'ik te María, Samai sok Isba te la sjajch'es te lum Estemoa. Te Mered la sta yan yinam ta bay sts'umbal Judá, ja' te sme' te Jered te la sjajch'es te lum Gedor, sok ja' sme' Heber te la sjajch'es te lum Soco, sok ja' sme' Jecutiel te la sjajch'es te lum Zanoa. Te Hodías la yinamin te yijts'in ach'ix te Naam, ja' sts'umbalik te Garmaetik te ayinik ta lum Keila, sok te Maacatetik te ayinik ta lum Estemoa. Te snich'nab Simón ja'ik te Amnón, Rina, Ben-hanán sok Tilón. Te snich'nab Isi ja'ik te Zohet sok Ben-zohet. Te sts'umbal Sela snich'an te Judá ja'ik te Er te la sjajch'es te lum Leca. Te Laada la sjajch'es te lum Maresa. Te chajpal chajp alnich'anetik te ya x-a'tejik ta spasel lino pak' ta Bet-asbea. Te Joacim te yajwalik lum Coseba, te Joás sok Saraf, ja'ik te ba nujbinikuk sok te Moab antsetike. Patil sujtik tel ta Belén, jich bit'il ya yal ta bay ts'ibubil jilel ta namey. Ja' jpak' oxometik, nainik ta Netaim sok Gedera, sok ayik ta abatinel yu'un te muk' ajwalile. Sts'umbal Simeón. Te snich'nab Simeón ja'ik te Nemuel, Jamín, Jarib, Zera sok Saúl. Ja' snich'an Saúl te Salum, ja' snich'an Salum te Mibsam, ja' snich'an Mibsam te Misma, ja' snich'an Misma te Hamuel, ja' snich'an Hamuel te Zacur, ja' snich'an Zacur te Simei. Te Simei ay 16 ta jtul keremetik snich'nab sok ay waktul ach'ixetik. Ja'uk me to te yermanotak Simei mayuk bayal snich'nabik. Jich ma esmaj ta chajpal chajp sts'umbal, ma la spajbey sts'umbal te Judá. Ayinik ta Beerseba, ta Molada, Hazar-sual, Bila, Esem, Tolad, Betuel, Horma, Siclag, Bet-marcabot, Hazar-susim, Bet-birai sok Saaraim. Ja' yawilik, ja' to k'alal ay ta ajwalil te David, ay jo'op pam xan lum, ja' te Etam, Ain, Rimón, Toquén sok Asán. Ta spisil sok te ch'in lumetik ta sjoyobal ja' to k'alal ta lum Baalat. Ja' yawilik te ba ayinik sok ta bay la yak' sbaik ta najkanel ta jun sok te mach'atik ay yu'unike. Te Mesobab, Jamlec, Josías snich'an Amasías, Joel, Jehú snich'an Josibías, te snich'an Seraías, te snich'an Asiel, Elioenai, Jaacoba, Jesoaía, Asaías, Adiel, Jesimiel, Benaía, Sina snich'an Sefi, te snich'an Alón, te snich'an Jedaías, te snich'an Simri, te snich'an Semaías. Te mach'atik la yich'ix albeyel sbilike, ja'ik te jwolwanejetik yu'un te jujuj chajpike. Ta jujuj chajp snaik esmajik ta k'axem to xan te yajtalule. Jich k'otik ta sleel swe'el xcham sbalamik ta yochibal lum Gerar, ta spamlej ta stojol slok'ib k'aal. Tey la stabeik bayal swe'el a te xcham sbalamike, mero uninik te ake. Buen muk' te k'inale, ma'yuk k'op yu'un sok ma'yuk ta kontroinel tey a. Tey nainemik ta nelal a te sts'umbal kam. Ja'uk me to, te k'alal ay ta muk' ajwalil ta Judá te Ezequías, talik te mach'atik la yich'ix albeyel sk'oplale. Tal sjinik jilel ta jk'axel sok scampamentoik sok te snaike. Ja' la sjelolinik jilel ta nainel stukelik, sok ay bayal swe'el xcham sbalamik tey a. Sok ay 20 scha'bajk' ta jtul winiketik yu'un te sts'umbal Simeón te bajtik ta witstikil yu'un Seir. Ja' jtsobwaneletik yu'unik te Pelatías, Nearías, Refaías sok Uziel te snich'nab Isi. La slajinik te ja'eb xan jilem te amalekitaetike. Jich ainemik tey a k'alal ta ora yo'tik. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 5. Sts'umbal Rubén. Te snich'nab Rubén, te sba snich'an Israel, ja'ik te Hanok, Falú, Hezrón sok Carmi. Te Rubén ja' te mero bankilale. Ja'uk me to, ch'ay te bendición ta swenta bankilal ta skaj te jelaw k'alal way sok yinam te state. Jich yu'un te bendición k'ax ta swenta snich'nab te José, te yan snich'an Israel. Pero ta patil, k'ajal yip k'ot Judá yu'un a te yermanotake. Tey chiknaj jtul jmandalteswanej ta swenta, pero te bendición yu'un te bankilal ja' ay ta swenta José stukel. Te sts'umbal Joel xmelmon ayik bael, ja'ik te Semaías, Gog, Simei, Micaía, Reaía, Baal sok Beera. Ja' te jtul jtsobwanej yu'un te rubenetik te bajt ta ik'el ta chukel yu'un te Tiglat Pileser, te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te yermanotak Beera, jich nix bit'il te chajpal chajp ochemik ta june, ja'ik te Jehiel te muk' sk'oplale, te Zacarías, sok te Bela te snich'an Azaz, te ja' smam te Sema te snich'an Joel. Te Bela nain ta Aroer, ta sk'inal Bela bajt k'alal ta Nebo sok ta Baal Meón. Ta stojol slok'ib k'aal la yu'unin bael te k'inal k'alal ta sti'il te jochol takin k'inal k'alal ta muk' ja' Éufrates, yu'un mero esmaj bayal te xcham sbalam ta sk'inal Galaad. Te k'alal ay ta ajwalil te Saúl, te rubenetik la yak'be sbaik guerra sok te agarenoetike. La slajinik sok k'axel ainik tey a ta stojol slok'ib k'aal ta sk'inal Galaad. Sts'umbal Gad. Te sts'umbal Gad te ainik ta bay stojol ayik te rubenetik ta sk'inal Basán, ja' to ta lum Salca. Te muk' sk'oplale ja'ik te Joel sok Safán, Jaanai sok Safat. Te yermanotak te xmelmon ayik ta chajpal chajpe, ja'ik te Micael, Mesulam, Seba, Jorai, Jacán, Zía sok Heber. Juktulik ta spisilik. Ja' snich'nab Abihail te snich'an Uri, te snich'an Jaroa, te snich'an Galaad, te snich'an Micael, te snich'an Jesisai, te snich'an Jado, te snich'an Buz, te Ahí, snich'an Abdiel, te ja' smam te Guni. Ja' mero jwolwanej k'ot yu'unik te mach'atik ay yu'unik ta chajpal chajp. Ta spisilik nainik ta sk'inal Galaad, ta sk'inal Basán, sok ta ch'in lumetik yu'unik, sok ta bay akiltik ta bay ya yak' xcham sbalamik ta Sarón. Ja' to ta bay sts'akoj sba sok sk'inal te yane. Ta spisilik ochik ta najkanel ta jun ta chajpal chajp na, te k'alal ay ta muk' ajwalil yu'un Judá te Jotam, sok te k'alal ay ta muk' ajwalil yu'un Israel te Jeroboam. Sk'oplalik te chajpal chajp sts'umbalik sok te olile. Te sts'umbal Rubén, te Galaad, sok te olil sts'umbal Manasés, buen tulanik ta soldadoil, chapalik sok smajk'ilik, sok yich'oj spuñalik sok st'imik, buen p'ijubenik ta spasel guerra. Ay 518 winiketik te nojpenik ta yak'el guerra. La yak'bey guerra te agarenoetik sok te sts'umbal Jetur, Nafis sok Nodab. Ja'uk me to, koltayotik yu'un te Diose, jich yu'un te agarenoetik sok te mach'atik xchapoj sba soke, ochik ta sk'abik. Melel, te k'alal olil ay yu'unik a te guerra, la sk'anbeyik Dios te ya xkoltayotik yu'une. Jich koltayotik yu'un Dios, Melel ja' smuk'ul yo'tan la ya'iyik. Jich la yich'beyik bael xcham sbalam te skontroike. Ay 35000 ta jkojt camelloetik, sok 35000 ta jkojt chijetik, sok 20000 ta jkojt burroetik. Ay la xchukik bael 21000 soldadoetik. Sok bayel nax te skontroik te laje. Melel te guerra ay ta swenta te Diose. Tey jilik ta nainel ta bay te ya'wilik, ja' to k'alal ta yorail te chukot bael ta k'ejele. Te olil sts'umbal Manasés, nainik tey a ta bay k'inal te ay bael ta Basán, ja' to k'alal ta Baal-hermón, Senir, sok ta wits Hermón. Melel k'axem to xan bayalik ta jyalel. Te jwolwanejetik ta jujunchajp te sts'umbale, ja'ik te Efer, Isi, Eliel, Asriel, Jeremías, Hodavías, sok Jahdiel, spisilik tulanil soldadoetik, winiketik te muk' sk'oplalik, sok jwolwanejetik ta chajpalchajp sts'umbalik. Ja'uk me to, la stoy sbaik ta stojol te Dios yu'un te antiguo sme' statike, ma ba jun yo'tanik ta stojol Dios. Ja' la xch'uunik te lotil diosetik yu'un te lumetik te la sjin sok te k'axel la slajin ta yalel ta stojol te Diose. Ja' swentail te Dios yu'un Israel la stijbe yo'tan te Pul, ja' te Tiglat-pileser te ajwalil yu'un Asiria. Jich la yik' bael ta chukel te sts'umbal Rubén, te sts'umbal Gad, sok olil te sts'umbal Manasés, ba yak' ta Hala, Habor, Hara, sok ta bay muk' ja' Gozán. Tey ayik k'alal ora a. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 6. Lista yu'un sacerdoteetik sts'umbal Leví. Te snich'nab te Leví, ja'ik te Gersón, Coat, sok Merari. Te snich'nab Coat, ja'ik te Amram, Isar, Hebrón, sok Uziel. Te snich'nab Amram, ja'ik te Aarón, Moisés, sok María. Te snich'nab Aarón, ja'ik te Nadab, Abiú, Eleazar, sok Itamar. Te Eleazar stat Finees, te Finees stat Abisúa, te Abisúa stat Buqui, te Buqui stat Uzi, te Uzi stat Zeraías, te Zeraías stat Meraiot, te Meraiot stat Amarías, te Amarías stat Ahitob, te Ahitob stat Sadoc, te Sadoc stat Ahimaas, te Ahimaas stat Azarías, te Azarías stat Johanán, te Johanán stat Azarías, te ja' sacerdote k'ot yu'un te templo la spas te Salomón ta Jerusalén. Te Azarías stat Amarías, te Amarías stat Ahitob, te Ahitob stat Sadoc, te Sadoc stat Salum, te Salum stat Hilcías, te Hilcías stat Azarías, te Azarías stat Seraías, sok Seraías stat te Josadac. Te Josadac ik'ot bael ta k'ejel k'alal te Kajwaltik la yak' bael ta k'abal te Judá sok Jerusalén ta swenta te Nabucodonosor. Sts'umbal Leví. Te snich'nab Leví, ja'ik te Gersón, Coat, sok Merari. Te snich'nab Gersón, ja'ik te Libni, sok Simei. Te snich'nab Coat, ja'ik te Amram, Isar, Hebrón, sok Uziel. Te snich'nab Merari, ja'ik te Mahli, sok Musi. Ja'ik snich'nab Leví. Te sts'umbal Gersón te xmelmon ayik baele, ja'ik te Libni, Jahat, Zima, Joa, Iddo, Zara, sok Jeatrai. Te sts'umbal Coat te xmelmon ayik baele, ja'ik te Aminadab, Coré, Asir, Elcana, Abiasaf, Asir, Tahat, Uriel, Uzías, sok Saúl. Te snich'nab Elcana, ja'ik te Amasai, sok Ahimot. Te sts'umbal Ahimot te xmelmon ayik baele, ja'ik te Elcana, Sofai, Nahat, Eliab, Jeroham, sok Elcana. Te snich'nab Samuel, ja'ik te Basni, ja' te sba snich'ane, sok Abías. Te sts'umbal Merari te xmelmon ayik baele, ja'ik te Mahli, Libni, Simei, Uza, Simea, Haguía, sok Asaías. Te mach'atik ya xk'ajinik ta templo te lebil yu'un David. Te mach'atik lebil yu'un David te la swentainik k'ayoj ta templo yu'un te Kajwaltike, jajch swentainik te k'alal la yich' ak'el tey a te kajone. K'ajinik ta stojol te nail pak' te ba ya yich' k'oponel te Diose, ja' to k'alal la spas templo yu'un Kajwaltik te Salomón ta Jerusalén. Sok jichnix la yak' sbaik ta abatinel tey a te bit'il la spasulaik tele. Te mach'atik tey ayik sok a te snich'nabe, jich ay sbiilik, ta swenta sts'umbal Coat k'ajin te Hemán, snich'an Joel, te snich'an Samuel, te snich'an Elcana, te snich'an Jeroham, te snich'an Eliel, te snich'an Toa, te snich'an Zuf, te snich'an Elcana, te snich'an Mahat, te snich'an Amasai, te snich'an Elcana, te snich'an Joel, te snich'an Azarías, te snich'an Sofonías, te snich'an Tahat, te snich'an Asir, te snich'an Ebiasaf, te snich'an Coré, te snich'an Isar, te snich'an Coat, te snich'an Leví, te snich'an Israel. Ta swa'el Hemán tey k'ajin a te Asaf, te snich'an Berequías, te snich'an Simea, te snich'an Micael, te snich'an Baasías, te snich'an Malquías, te snich'an Etni, te snich'an Zera, te snich'an Adaía, te snich'an Etán, te snich'an Sima, te snich'an Simei, te snich'an Jahat, te snich'an Gersón, te snich'an te Leví. Ta xk'exen sk'ab Hemán tey k'ajin a te mach'a sts'umbal Merari, ja' te Etán, snich'an Quisi, te snich'an Abdi, te snich'an Maluc, te snich'an Hasabías, te snich'an Amasías, te snich'an Hilcías, te snich'an Amsi, te snich'an Bani, te snich'an Semer, te snich'an Mahli, te snich'an Musi, te snich'an Merari, te snich'an Leví. Te yantik sts'umbalik Leví, ja' jil ta swentaik spisil te abatinel ta templo yu'un te Diose. Te Aarón sok te sts'umbale, ja'ik te la xchik'ik te smajtan Dios ta skajtijib, sok la xchik'ik pom ta skajtijib. Jichnix la spasik spisil te abatinel ta mero ch'ul awilal, sok te bit'il la staik perdón yu'un smulik te israeletike, jichnix te bit'il yaloj mandal Moisés te yabat Diose. Sts'umbal Aarón. Te sts'umbal Aarón te xmelmon ayik baele, ja'ik te Eleazar, Finees, Abisúa, Buqui, Uzi, Zeraías, Meraiot, Amarías, Ahitob, Sadoc sok Ahimaas. Lumetik ta bay nainik levitaetik. Ja' te lumetik ta bay nainik sok ta bay k'alal k'ot sti'il sk'inalik te sts'umbal Aarón. Te jaychajp sts'umbal Coat, jil ta swentaik ta swenta número ta na'el te Hebrón, ta sk'inal sts'umbal Judá, sok te ajkiltik ta bay la smak'lin scham sbalamike. Yan te sk'inal te lum sok te ch'in lumetik yu'une, la yak'beyik te Caleb te snich'an Jefoné. Jich te sts'umbal Aarón ak'bot te Hebrón, te lum yu'un anjibal, sok xan te ch'in lumetik yu'un, ja' te Libna, Jatir, Estemoa, Hilén, Debir, Asán sok Bet-semes, ta spisilik sok te ajkiltik yu'unik ta sjoylejalik te banti la smak'lin te scham sbalamike. Sok ak'bot xan lumetik ta bay sk'inal sts'umbal Benjamín, ja'ik te Geba, Alemet sok Anatot. Spisil ay ajkiltik yu'un scham sbalamik ta sjoylejal. Ja' yu'un te lumetik te k'ot ta swentaik ta chajpalchajp te sts'umbal Aarón, 13 pam ta spisilik. Te yantik chajpalchajp sts'umbal Coat, jil ta swentaik ta swenta número ta na'el 10 pam lumetik, ta sk'inal te olil sts'umbal Manasés. Te sts'umbal Gersón, ja' chikan te jayeb ta jchajp sts'umbal aye. Ak'botik 13 pam lumetik ta bay sk'inal sts'umbal Isacar, Aser sok Neftalí, sok ta bay sts'umbal Manasés te nainemik ta Basán. Te mach'atik sts'umbal Merari, chikan te jayeb ta jchajp sts'umbal aye, jil ta swentaik ta swenta número ta na'el 12 ta jpam lumetik ta sk'inal sts'umbal Rubén, Gad sok Zabulón. Te israeletik la yak'beyik te mach'atik sts'umbal Leví te lumetik sok ajkiltik ta sjoylejalik yu'un scham sbalamik. Ta yolil sk'inal sts'umbal Judá, Simeón sok Benjamín, ja' la yak'beyik te sts'umbal Leví te lumetik te la yich'ix tel alel sk'oplale. Jil ta swentaik ta swenta número ta na'el. Ay cha'oxchajp sts'umbal Coat te jil ta swentaik ta número ta na'el lumetik te ay ta sk'inal sts'umbal Efraín. Ja' nix jich ak'botik te Siquem, te anjibal lum te ay ta witstikil yu'un Efraín, sok te ajkiltik yu'un xcham sbalamik ta sjoylejal. Sok la yak'beyik xan te lum Geser, Jocmeam, Bet-horón, Ajalón sok Gat-rimón. Ta spisilik ay ajkiltik yu'un xcham sbalamik ta jujpam ta sjoylejalik. Te jayeb xan ta jchajp sts'umbal Coat, ak'bot te lumetik ta Aner sok Bileam, sok te ajkiltik yu'un xcham sbalamik ta jujpam ta sjoylejalike, te ja' yu'unik te olil sts'umbal Manasés. Te mach'atik sts'umbal Gersón, ja' chikan te jayeb ta jchajp sts'umbal aye, ak'botik te lum Golán te ay ta Basán, sok te lum Astarot, sok te ajkiltik yu'un xcham sbalamik ta jujpam ta sjoylejalik, te ja' ay ta sk'inal te olil sts'umbal Manasés a. Ja' nix jich ak'bot ta sk'inal sts'umbal Isacar te lumetik Cedes, Daberat, Ramot sok Anem. Jujpam ay ajkiltik yu'unik xcham sbalamik ta sjoylejalik. Ta sk'inal sts'umbal Aser, ak'botik te lumetik Masal, Abdón, Hucoc sok Rehob. Ta jujpam ay ajkiltik ta sjoylejalik yu'un xcham sbalamik. Ta bay sk'inal te sts'umbal Neftalí, ak'botik Cebes ta Galilea, Hamón sok Quiriataim. Ta jujpam ay ajkiltik ta sjoylejalik yu'un te xcham sbalamike. Te olil xan sts'umbal Merari, ak'botik ta sk'inal sts'umbal Zabulón te lumetik Rimón sok Tabor. Ta jujpam ay ajkiltik ta sjoylejalik yu'un te xcham sbalamike. Ta sk'inal sts'umbal Rubén, te ay ta slok'ib k'aal yu'un muk' ja' Jordán, ta jejch ja' yu'un Jericó, ak'bot te lumetik Beser te ay ta jochol takin k'inal, Jahaza, Cademot sok Mefaat. Ta jujpam ay ajkiltik ta sjoylejalik yu'un te xcham sbalamike. Ta sk'inal sts'umbal Gad, ak'botik te lumetik Ramot ta Galaad, Mahanaim, Hesbón sok Aser. Ta jujpam ay ajkiltik ta sjoylejalik yu'un te xcham sbalamike. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 7. Sts'umbal Isacar. Te snich'nab Isacar ay chantulik, ja'ik te Tola, Fua, Jasub sok Simrón. Te snich'nab Tola, ja'ik te Uzi, Refaías, Jeriel, Jamai, Jibsam sok Semuel. Ja' jwolwanejetik ta chajpal chajp te sts'umbal Tola, sok ma xiwik yu'un guerra. Te bebe jilel ta alel sk'oplalik yu'un te mach'atik ay yu'une. Te k'alal ay ta k'inal te David, te yajtalul sts'umbal Tola, ay cheb xcha'winik ta jmil sok olil xcha'bajk'. Te snich'an Uzi, ja' te Izrahías. Te snich'nab Izrahías, ja'ik te Micael, Obadías, Joel sok Isías. Ay jo'tul jwolwanejetik ta spisilik. Ta skaj te ay bayal yinamik sok snich'nabik, jich ay tsobol ta jkaj te yal snich'anik te bayal ta jtijk soldadoetik lok'ik te mero p'ij k'ot yu'un guerra. Ay 120 ta jmil. Te ajtaybil ta spisil ta chajpal chajp sts'umbal Isacar, jich bit'il ochem ta jun ta chajpal chajp, lok' 320 ta jmil winiketik ta spisilik mero ma xiwik yu'un guerra. Sts'umbal Benjamín. Te snich'nab Benjamín ay oxtulik, ja'ik te Bela, Bequer sok Jediael. Te snich'nab Bela ay jo'tul, ja'ik te Ezbón, Uzi, Uziel, Jerimot sok Iri. Spisilik jwolwanejetik ta chajpal chajp te sts'umbale sok ma xiwik ta guerra. Te bit'il ochik ta jun ta chajpal chajp sok te sts'umbale, lok' 250. Te snich'nab Bequer, ja'ik te Semira, Joás, Eliezer, Elioenai, Omri, Jerimot, Abías, Anatot sok Alamet. Snich'nab Bequer ta spisilik. Te bit'il ochem ta jun ta chajpal chajp sok te jwolwanejetik yu'unike, ay 250 winiketik te ma xiwike. Te snich'an Jediael, ja' te Bilhán. Te snich'nab Bilhán, ja'ik te Jeús, Benjamín, Aod, Quenaana, Zetán, Tarsis sok Ahisaar. Ta spisilik ja' sts'umbal Jediael. Jwolwanejetik yu'un te chajpal chajpe sok ma xiwik ta guerra, p'ijubenik lek yu'un guerra, ay 27000 winiketik. Te snich'nab Ir, ja'ik te Sufam sok Hufam, te snich'an Aher, ja' te Husim. Sts'umbal Neftalí. Te snich'nab Neftalí, ja'ik te Jahzeel, Guni, Jezer sok Salum, ja' sts'umbal Bilha ta spisilik. Sts'umbal Manasés. Te yal snich'nab Manasés sok te jtul Siria ants te la yinamine, ja'ik te Asriel sok Maquir, te stat Galaad. Te Maquir nujbin sok te Maaca, te yantsilel Hufam sok Sufam. Te schebal snich'an Maquir, Zelofaad sbiil. Ja'nix ay yantsil nich'nab. Te Maaca yinam Maquir, ay jtul yal, la yak'bey sbiilin Peres. Te yijts'in Peres, ja' te Seres. Te snich'nabe, ja'ik te Ulam sok Requem. Ja' snich'an Ulam te Bedán, ja' sts'umbal Galaad. Te ja' snich'an Maquir, te ja' snich'an Manasés. Te yalatak Amoleket, te yijts'in ach'ix Maquir, ja'ik te Isod, Abiezer sok Mahala. Te snich'nab Semida, ja'ik te Ahián, Siquem, Likhi sok Aniam. Sts'umbal Efraín. Te sts'umbal Efraín, te xmelmon ayik baele, ja'ik te Sutela, Bered, Tahat, Elada, Tahat, Sadak sok Sutela. Te Ezer sok Elad, ja' te yantik xan snich'nab Efraín. Milot yu'un te yajwal sk'inal Gad, yu'un koik bael ta spojel te xcham spalamike. Efraín ja' te statike, bayal k'aal la smel yo'tan yu'un. Tal muk'tesbotok k'inal ya'iyik yu'un te yermanotake. Ta patil la sk'opon xan te yiname, la yik' yal: Jich ayin xan ch'in kerem. Berías sbiil k'ot yu'un, melel ay ta sna te mel-o'tane. Te Seera, te yantsil nich'an Bería, la spas te lum Bet-horón te ay ta alan, sok te lum Bet-horón te ay ta kajal, soknix te lum Usen-seera. Te sts'umbal Bería te xmelmon ayik baele, ja'ik te Refa, Resef, Tela, Tahán, Laadán, Amiud, Elisama, Nun sok Josué. Te sk'inalik sok te yajwalik te bay ayinike, ja'ik te Betel, Naarán ta stojol slok'ib k'aal, Geser ta stojol smalib k'aal, sok Siquem, ja' to k'alal ta Aya. Ja' ta spisil te lumetik sok te ch'in lumetik yu'une. Te sts'umbal Manasés ja' ayik ta swenta Bet-seán, Taanac, Meguido sok Dor, sok te ch'in lumetik yu'une. Ja' ya'wilik ta bay ayinik te sts'umbal José te snich'an Israel. Sts'umbal Aser. Te snich'nab Aser, ja'ik te Imna, Isúa, Isúi, Bería sok Sera te yijts'in ach'ixe. Te snich'nab Bería, ja'ik te Heber sok Malquiel te stat Birsabit. Te Heber ja' snich'an te Jaflet, Semer, Hotam sok Súa te yijts'inik ach'ixe. Te snich'nab Jaflet, ja'ik te Pasac, Bimhal sok Asvat. Te snich'nab Semer te yijts'in Jaflet, ja'ik te Rohga, Jehubá sok Aram. Te snich'nab Hotam te yijts'in Semer, ja'ik te Zofa, Imna, Seles sok Amal. Te snich'nab Zofa, ja'ik te Súa, Hernefer, Súal, Beri, Imra, Beser, Hod, Sama, Silsa, Itrán sok Beera. Te snich'nab Jeter, ja'ik te Jefone, Pispa sok Ara. Te snich'nab Ula, ja'ik te Ara, Haniel sok Resía. Spisilik ja'ik te sts'umbal Aser, ja' jwolwanejetik yu'un te jujun sts'umbal. Mero lekil soldadoetik te ma xiwik sok ja' te winiketik te ay sk'oplalike. Te bit'il ochemik ta jun ta chajpalchajp te sts'umbale, ay 620000 winiketik te p'ijik ta guerra. Sbabial sjun Crónicas, capítulo 8. Sts'umbal Benjamín. Ja' sba snich'an Benjamín te Bela, te schebale Asbel, te yoxebale Ahara, te schanebale Noa, te yo'ebale Rafa. Te snich'nab Bela ja'ik te Adar, Gera, Abiud, Abisúa Naamán, Ahoa, Gera, Sefufán sok Hiram. Te snich'nab a'ot wolwanejetik yu'un te chajpalchajp sts'umbal te nainik ta Geba sok te ik'otik bael ta Manahat, ja' te Naamán, Ahías sok Gera, stat te Uza sok Ahiud. Ja' Gera te mach'a la yik' bael ta yan k'inal. Te Saharaim ay to ayin yantik snich'nab ta bay sk'inal Moab te bit'il jilemix yu'un a te cha'tul yinam, ja' te Husim sok Baara. Te snich'nab te la sta sok te yach'il yiname, te Hodes sbile, ja'ik te Jobab, Sibia, Mesa, Malcam, Jeús, Saquías sok Mirma. Ja'ik snich'nab te jwolwanejetik yu'un te chajpalchajp te sts'umbale. Te Husim te yinam ta neelale, ayalatak jilel yu'un, ja' te Abitob sok Elpaal. Te snich'nab Elpaal ja'ik te Heber, Misam sok Semed, ja' te la spasik te lumetik te Ono sok Lod sbiilik, sok te ch'in lumetik yu'unike, sok te Bería sok Sema, ja' jwolwanejetik yu'un chajpalchajp sts'umbal te ainik ta Ajalón. Te la snutsik lok'el te yajwal Gat te nainemik tey a ta nameytele, sok nix te yermanotak Sasac sok te Jeroham. Te Zebadías, Arad, Ader, Micael, Ispa, Joha, ja'ik te snich'nab Bería. Te Zebedías, Mesulam, Izqui, Heber, Ismerai, Jezlías sok Jobab, ja'ik snich'nab te Elpaal. Te Jaquim, Zicri, Zabdi, Elianai, Siletai, Eliel, Adaías, Beraías sok Simrat, ja'ik snich'nab Simei. Te Ispán, Heber, Eliel, Abdón, Zicri, Hanán, Ananías, Elam, Anatotías, Ifdaías sok Peniel, ja'ik snich'nab Sasac. Te Samserai, Searías, Atalías, Jaaresías, Elías sok Zicri, ja'ik te snich'nab Jeroham. Ja'ik jwolwanejetik te muk' sk'oplalik yu'un chajpalchajp ta kajlka te ainik ta Jerusalén. Te mach'atik ay yu'un Saúl. Ta lum Gabaón tey nain a te Jehiel te ja' nix la sjajch'es te lume, te yiname Maaca sbiil. Te snich'nabe ja'ik te Abdón te sbabiale, Zur, Cis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahío, Sequer sok Miclot te stat Simea. Tey nainik ta Jerusalén jich bit'il te yermanotake. Ja' snich'an Ner te Cis, ja' snich'an Cis te Saúl, ja' snich'an Saúl te Jonatán, Malquisúa, Abinadab sok Es-baal. Te snich'an Jonatán ja' te Merib-baal. Ja' snich'an Merib-baal te Micaía. Te snich'nab te Micaía ja'ik te Pitón, Melec, Tarea sok Acaz. Ja' snich'an Acaz te Joada. Ja' snich'nab Joada te Alemet, Azmebat sok Simri. Ja' snich'an Simri te Mosa. Ja' snich'an Mosa te Bina. Ja' snich'an Bina te Rafa. Ja' snich'an Rafa te Elasa. Ja' snich'an Elasa te Asel. Te snich'nab Asel ay waktulik, jich ay te sbilike: Azricam, Bocru, Ismael, Searías, Obadías sok Hanán, ja'ik te snich'nab Asel. Te snich'nab te yermano Esec, ja'ik te Ulam te bankilale, te schebale Jeús, te yoxebale Elifelet. Te snich'nab Ulam mero tulan soldadoil ak'otik, nojpen yu'unik te t'ime, ay bayal snich'nabik sok smamatak, 180 ta spisil. Ja'ik sts'umbal ta spisil te Benjamín. Bial 1 Crónicas capítulo 9. Jich ts'ibubil jilel ta jun spisil Israel ta bay libro yu'un te ajwaliletik ta Israel. Te mach'atik sujtik tel ta Babilonia. Ja'uk me to, te ants winiketik ta Judá chukotik bael ta Babilonia, ta skaj te la stoy sbaik ta stojol Dios. Te mach'atik neel cha'talik ta naklej ta sk'inalik sok ta lumetik yu'unike, ja'ik te sts'umbal Israel, te sacerdoteetik, te sts'umbal Leví, sok te abatetik ta templo. Ta Jerusalén Tey talik ta ainel a te sts'umbal Judá, Benjamín, Efraín sok Manasés. Ta swenta sts'umbal Judá, ja' te Utai snich'an Amiud, te snich'an Omri, te snich'an Imri, te snich'an Bani. Ta spisilik sts'umbal Fares snich'an Judá. Sok ta swenta silonitaetik, ja' te Azías te sba snich'an Silón. Ta swenta sts'umbal Zera, ja' te Jeúl sok te yermanotak. 120 xcha'bajk ta jtul. Ta swenta sts'umbal Benjamín, Salú snich'an Mesulam, te snich'an Hodavías, te snich'an Hasenúa, te Ibneías snich'an Jeroham, te Ela snich'an Uzi, te snich'an Micri, te Mesulam snich'an Cefatías, te snich'an Reuel, te snich'an Ibnías. Te yermanotak ay tsobol ta kaj. 86 bajk ta spisil. Wolwanejetik yu'un chajpal chajp te sts'umbale. Ta swenta sacerdoteetik, ja' te Jedaías, Joiarib, Jaquín, Azarías snich'an Hilcías, te snich'an Mesulam, te snich'an Sadoc, te snich'an Meraiot, te snich'an Ahitob, te ja' muk' sk'oplal ta tsobwanej ta sna Dios, te Adaías snich'an Jeroham, te snich'an Pasur, te snich'an Malquías, te Masai snich'an Adiel, te snich'an Jazera, te snich'an Mesulam, te snich'an Mesilemit, te snich'an Imer, sok te yermanotak. Ay 1018 cha'bajk wolwanejetik yu'un chajpal chajp sts'umbal. Mero p'ijubtesbilik ta lek ta swenta abatinel ta sna te Diose. Ta swenta te levitaetik, ja' te Semaías snich'an Hasub, te snich'an Azricam, te snich'an Hasabías, te ay ta sts'umbal Merari, te Bacbar, Heres, Galal, sok Matanías snich'an Micaía, te snich'an Zicri, te snich'an Asaf, te Obadías snich'an Semaías, te snich'an Galal, te snich'an Jedutún, te Berequías snich'an Asa, te snich'an Elcana, te nainem ta ch'in lumetik yu'un te netofatitaetike. Te jkanan ti'nailetik, Salum, Acub, Talmón, sok Ahimán. Te Salum te sbankilike, ja' te jtsobwanej yu'unik. Ta k'alal ora yo'tik kanan ti'nailetik yu'un ajwalil, ja' ti'nail te ay ta stojol slok'ib k'aale. Ja' te jkanan ti'nailetik ta bay scampamentoik te levitaetike. Salum snich'an Coré, te snich'an Ebiasaf, te snich'an yan Coré, sok spisil te yermanotak sts'umbal Coré. Ja'ik te ay ta swentaik skanantayel yochibal te ch'ul templo, jich bit'il la spasik ta namey te statik, te la skanantayik te yochibal campamento yu'un te Kajwaltike. Te Finees snich'an Eleazar, ja' nel to ay ta jtsobwanej yu'unik, ak'a me sjoin te Kajwaltike. Te Zacarías snich'an Meselemías, ja' jkanan yochibal nail pak' ta bay ya yich' k'oponel te Diose. Ta spisil te jkanan ti'nailetik te tsabilike, ay 300. Jich bit'il te ochemik ta jun te chajpal chajp sts'umbal ta bay nainemik ta lumetik. Te David sok Samuel te alwanej yu'un Dios, ja'ik te la sleik te la yak'beyik ta swenta te a'tel, melel jun yo'tanik la spas te a'tele. La sjel sbaik sok te snich'nabik ta skanantayel yochibal sna te Kajwaltik, ja' te ch'ul templo. Ay jkananetik yu'un ta xchan mejch'el, ta slok'ib k'aal sok ta smalib k'aal, ta stojol norte sok ta stojol sur. Te mach'atik ay yu'unik te nainemik ta slumalik, ya xtalik ta koltaywanej yu'un, ya sjel sbaik ta jukeb k'aal. Ja'uk me to, te chantul jkanan ti'nailetik te muk' sk'oplale, te ja'ik sts'umbal Leví, stalel ayik ta jkanan tey stukelik a, ya skanantayik te cuartoetik sok te sk'ulejal sna te Diose. Tey ya xk'ax ajk'ubal yu'unik ta sjoyobal templo, melel ay ta swentaik skanantayel, sok ta sjamel te ti'nailetik ta jujun sab. Ay mach'atik ay ta swentaik te sbilukil te ya yich' tuuntesel ta yorail ya'lel wokol Dios, ya yajtayik lok'el sok ya yajtayik ochel. Ay yantik ay ta swentaik te yantik biluke, te bitik ch'ulajem, te harina, te vino, te aceite, te pom sok te perfumeetike. Ay te sacerdoteetik te ya spasik te perfumeetike. Ay jtul sts'umbal Leví, Matatías sbiil, ja' sba snich'an Salum te sts'umbal Coré, ja' ay ta swenta spasel te wajetik ta swenta majt'anil. Ay te sts'umbal Coat te ya xchajpanik te waj ch'ultesbil, te ya yich' cholel ta jujun semana ta sk'aalelal te kux-o'tane. Ay te mach'atik ya ya'iyik k'ayoj, ja' te jwolwanejetik yu'un te sts'umbal Leví. Tey nainemik a ta bay cuartoetik yu'un te templo. Mayuk ta swentaik yantik a'teliletik. Melel k'aal ajk'ubal ay ta swentaik k'ayoj. Ja'ik spisilik levitaetik, te jwolwanejetik yu'un sts'umbal Leví, te nainik tel ta kajal kaj ta Jerusalén. Sts'umbal Saúl. Ta lum Gabaón, tey nain a te Jehiel, te ja'nix la sjajch'es te lume. Te yiname Maaca sbiil. Te snich'nab ja'ik te Abdón te bankilale, Sur, Cis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahío, Zacarías sok Miclot, te stat te Simeam. Tey nainik ta Jerusalén jich bit'il te yermanotake. Ja' snich'an Ner te Cis, ja' snich'an Cis te Saúl, ja' snich'an Saúl te Jonatán, Malquisúa, Abinadab sok Es-baal. Te snich'an Jonatán ja' te Merib-baal. Te snich'an Merib-baal ja' te Micaía. Te snich'nab Micaía ja'ik te Pitón, Melec, Tarea sok Acaz. Ja' snich'an Acaz te Jara. Ja' snich'an Jara te Alemet, Azmavet sok Simri. Ja' snich'an Simri te Mosa. Ja' snich'an Mosa te Bina. Ja' snich'an Bina te Refaías. Ja' snich'an Refaías te Elasa. Ja' snich'an Elasa te Azel. Te snich'nab Azel ay wakebik, jich ay te sbilike: Azricam, Bocru, Ismael, Searías, Obadías sok Hanán. Ja'ik te snich'nab Azel. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 10. Saúl sok snich'nab lajik ta guerra. Te filisteoetik tal yak'bey sbaik guerra sok Israel. Te israeletik lok'ik ta anel ta stojolik, tsobol lajik ta wits Gilboa. Te filisteoetik la snutsik bael te Saúl sok te snich'nab, la smilik te Jonatán, te Abinadab sok te Malquisúa. Patil spisil tulan la snutsik te Saúl. Te jt'imuywanejetik yu'unik la staik ta ejch'entesel a te st'imike. Jich yu'un te Saúl la yalbe te yabat te jkuch a'tejibaletik yu'une: Lok'esa te apuñale, milawon a, swenta yu'un ma me ja'uk ya xtal yak'bon k'axuk wokol ta uts'inel te mach'atik mayukik ta stojol te Diose, xi'. Ja'uk me to te abat yu'une ma la sk'an, yu'un bayal xiwel la ya'iy ta yo'tan. Jich yu'un te Saúl la stsak te spuñal, la syales sba koel ta sni' ta slowel sba. Jich la. K'alal la yil te yabat te lajix te Saúl, jich la syales sba koel uk ta sni' spuñal, la. Jich jun nax k'aal lajik te Saúl sok te 300 snich'nab sok spisil te mach'atik ay yu'une. K'alal la yil spisil te israeletik nainemik ta stenle xatal k'inal ta Jezreel, te anemikix bael te soldadoetik sok te bit'il lajemikix sok snich'nab te Saúl, la yijkitayik jilel te slumalike, lok'ik bael ta anel. Ja' yu'un te filisteoetik talik tey a, tey jilik ta nainel a ta bay sk'inalik te israeletike. Ta yan k'aal, te k'alal bajtik te filisteoetik ta spojel tel te bitik ay yu'un te animaetik, la stabeyik sbak'etal te Saúl sok te snich'nab te tixajtik ta wits Gilboa. La slok'esbeyik spisil sk'u' spak' sok la sk'okbeyik lok'el ta bojel te sjole. La yich'beyik bael sok te ya'tijib yu'un guerra. Sok la stikunbey k'op ta spisil sk'inal filisteoetik, swenta yu'un ya me ya'iyik stojol te slumal sok te diosetik yu'unike. Te ya'tijib yu'un guerra te Saúl, tey la yak'ik ta templo ta bay te diosetik yu'unike. Sok tey la sjojk'anbeyik sjol ta templo yu'un Dagón te lotil dios yu'unike. K'alal la ya'iyik stojol spisil te yajwal lum Jabes yu'un Galaad te bila spasbeyik Saúl te filisteoetik, la schap sbaik spisil te winiketik te ma xiwike. La yich'beyik tel sbak'etal Saúl sok snich'nab k'alal ta lum Jabes. Tey la smukbeyik sbak'etalik a ta ye'tal jijte'. Ay 6 k'aal la skom swe'elik yu'un mel-o'tan. Away bit'il laj te Saúl ta skaj te smule, ja' la sta smul a te ma la sch'uunbey smandal te Kajwaltike. Sok ma ja'uk la sjojk'obey Dios te bila ya sk'an ya sna'e. Ja' ba sjojk'obey jtul ants te ay bila ya sna' syoljoltayele. Ja' swentail ta yo'tan Kajwaltik te la yak' ta lajele. Te ya'tel ta muk' ajwalil, ja' la yak'bey te David te snich'an Isaí. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 11. David, muk' ajwalil yu'un Israel sok Judá. Spisil te israeletik la stsob sbaik, bajtik ta sk'oponel David ta lum Hebrón. Tey la yalbeyik a: Te jo'otik jun jch'ich'el bak'etaltik. Manchuk teme ay ta ajwalil ta nelal te Saúl, pero ja'at yakatix ta yik'el lok'el ta guerra te Israel. Melel te Dios awu'un yalobat ta jamal te ja'at ya xmandalajat ta ajwalil ta Israel te lum yu'une, xiik. Jich ba yalik ta stojol te muk' ajwalil David ta lum Hebrón spisil te mamaletik yich'oj ya'telik yu'un Israel. Te David la spas trato sok te mamaletik, ja' la yak'ik ta testigo te Kajwaltike. Jich la yak'beyik yich' ya'tel ta muk' ajwalil yu'un Israel te David, jich bit'il yalot Dios ta swenta Samuel. David k'axel la stsal te anjibal ta wits Sión. Te David sok spisil te israeletik bajtik ta Jerusalén, ja' te lum Jebús. Te jebuseoetik te nainemik tey ta k'inal, jich la yalbeyik te David: Ma xju' ya x-ochat tel li' to, xiik. Ja'uk me to, te David k'axel la stsal te anjibal te ay ta wits Sión. Nabil sba ta ora yo'tik te ja' lum yu'un David sbile. La yal te Davide: Te mach'a neel ya smil jtul jebuseo winik, muk' sk'oplal ya xk'ot. Sok tsobanem me yu'un te soldadoetik ku'une, xi'. Te mach'a neel mo bael ta yak'beyel guerra, ja' te Joab te yal Sarvia, jich ak'ot ta jtsobwanej. Ta patil och ta aynel tey a te David ta bay te yutil anjibal ts'ajk. Jich lum yu'un David k'ot sbiil yu'unik. La spasbeyik sts'ajkul te lum ta sjoyobal, ja' to ta bay tulan but'bil k'inal k'alal ta sjoyobal, sok te Joab la scha'pas xan te bay kechel ta pasel te lume. Te yip ya'tel David yak ta muk'ubel, melel sjoynej stukel te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Tulan soldadoetik yu'un David. Ay soldadoetik yu'un David te muk' sk'oplal stukelik, te la skoltayik ta lek te k'alal ay ta muk' ajwalil. Sok junax la yak' sbaik sok spisil te israeletik te la yak'ik ta muk' ajwalil, jich bit'il yalobel sk'oplal ta stojol Israel te Kajwaltike. Ja' lista sbilik te tulan soldadoetik yu'un David: Jasobeam, snich'an Hacmoni. Ja' jtsobwanej yu'un te yoxebalik te mero tulanike. Ay jun buelta te la smil 15 winik ta jtul sok slanza. Tal te Eleazar, snich'an Dodo, te sts'umbal Ahohí, ja' jtul te yoxebalik te mero tulanike. Sjoynej David ta Pas-damim k'alal la stsob sbaik tel yu'un guerra te filisteoetike. Ay sejp k'inal tey a ta bay ts'umbil cebada. Te k'alal anik bael te soldado israeletik ta stojol te filisteoetik, te Eleazar tey ba stejk'an sba ta yolil te ch'in k'inale. Jich ju' yu'un skoltayel, melel la smil bayal te filisteoetike. Jich te Kajwaltik la yak'bey spas muk'ul tsalaw te israeletike. Ay jun buelta bajt oxtulik yu'un te 300 ta jtul te tulanik ta yalele. Tey bajtik ta nail ch'en Adulam ta stabel sba sok David. Te soldado filisteoetik tey yak'oj scampamentoik ta stenle xatal k'inal Refaim. Te David ay ta anjibal ch'en te bi k'alil te ay soldado filisteoetik ta lum Belén. Te David la yal: Ayuk mach'a ya yak'bon ja' kuch' te ay ta pozo ta bay yochibal te Belén, xi'. Jich yu'un te oxtulik te tulanik ta yalele la sleik te bit'il ochik bael ta scampamento te filisteoetike. La slok'esik ja' ta pozo te ay ta yochibal Belén. La yich'beyik bael te David. Ja'uk me to, te David ma la sk'an la yuch'. La smal bael swenta smajtan ta stojol te Kajwaltike. Jich la yal: Ak'a skoltayon te Kajwaltik te manchuk ya kuch'e. Jich me k'oem ya ka'iy te ya kuch'bey sch'ich'el te oxtul winiketike. Melel la slok'es sba ta yo'tanik te xk'otok yich'ik tele, xi'. Jich ma la sk'an la yuch'. Ja' la spasik te oxtul te ma xiwik ta yalele. Te Abisai, te yermano Joab, ja' jtsobwanej yu'un te 300 ta jtul te tulanik ta yalele. Ay jun buelta la yak'bey guerra 15 winik winiketik. La smil ta spisil sok lanza. Jich k'axem to xan pujk' sk'oplal stukel a te bit'il te 300 ta jtule. K'axem to xan ich'ot ta muk' yu'unik stukel a te bit'il spisil te yantike. Ja' mero jtsobwanej ak'ot. Pero ma la spajbey yip te oxtulike. Te Benaía, te snich'an Joiada, te talem ta lum Cabseel, ja' jtul winik te mero tulane. Bayal bitik ju' ta pasel yu'un. Ja' te la smil te cheb snich'nab Ariel te talem ta Moab. Sok yan buelta, te bi ora ay toyib yalem ta lum k'inale, ko bael ta yutil ch'en, tey la smil jkojt león chuj a. Sok ta yan buelta, la smil jtul egipcio winik te muk' snajtil, ay olil 3 metro te snajtile. Chapal bael ta lek sok te slanza, te jich smuk'ul yilel te bit'il ste'el jalabile. Te Benaía la yak'bey te', jich la slok'esbey ta sk'ab te slanzae. La smil, ja'nix smil jibal ak'ot te slanzae. Te ya'tel te Benaía te snich'an Joiada, muk' sk'oplal k'ot yu'un a te 300 ta jtul te tulan ta yalele. La sta lek ich'el ta muk' stukel a te bit'il te yantike. Pero ma la spaj te oxtulike. Te David ja' la yak' ta capitán yu'un te soldadoetik te ya xkanantayot yu'une. Te mach'atik ma xiwik ta yalele, jich ay te sbilike: Asael, yijts'in Joab; Elhanán, snich'an Dodo, talem ta Belén; Samot, talem ta ch'in lum Harod; Heles, paltita winik; Ira, snich'an Iques, talem ta Tecoa; Abiezer, talem ta Anatot; Sibecai, talem ta Husa; Ilai, sts'umbal Ahohí; Maharai, talem ta Netofa; Heled, snich'an Baana, tey nix talem ta Netofa; Itai, snich'an Ribai, talem ta Gabaa te ay ta sk'inal sts'umbal Benjamín; Benaía, talem ta Piratón; Idai, talem ta Beja-gaas; Abiel, te arabita winike; Azmavet, talem ta Bahurim; Eliaba, saalbonita winik; te snich'nab Jasén, gisonita winik; Jonatán, snich'an Sage, ararita winik; Ahiam, snich'an Sacar, ja'nix ararita winik; Elifal, snich'an Ur; Hefer, mequeratita winik; Ahías, pelonita winik; Hezrai, talem ta Carmel; Naharai, snich'an Ezbai; Joel, yermano Natán; Mibhar, snich'an Hagrai; Selec, amón winik; Naharai, talem ta Beerot, ja' ya'bat ta skuchel ya'tijib ta guerra te Joab te yal Sarvia; Ira, talem ta Jatir; Gareb, ja'nix talem ta Jatir; Urías, hitita winik; Zabad, snich'an Ahlai; Adina, snich'an Sisa, te sts'umbal Rubén. Ja' te jtsobwanej yu'un te sts'umbal Rubén ay 300 sok a. Hanán, snich'an Maaca; Josafat, mitnita winik; Uzías, talem ta Astarot; Sama sok Jehiel, snich'nab Hotam, talemik ta Aroer; Jediael, snich'an Simri sok yermano Joha, te tizita winike; Eliel, talem ta Mahanaim; Jeribai sok Josavía, snich'nab Elnaam; Itma, moab winik; Eliel, Obed sok Jahaziel, talemik ta Soba. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 12. Te mach'atik xchapoj sbaik sok David. Te k'alal lok'em bael ta anel a te David yu'un te Saúl, ja' te snich'an Cis, ay jtsob soldadoetik te ma xiwik, talik ta stojol, yu'un snopojik te ya skoltayik ta guerra. Jun la yak' sbaik sok David ta lum Siclag. Te soldadoetik chapalik sok st'imik, sok ya xju' yu'unik ya sjimoch'tayik ton ta swa'el sk'ab sok ta xk'exen. Jich ay te sbilike. Te yermanotak Saúl te sts'umbalik Benjamín, jich ayik: Ahiser, te jtsobwanej yu'unike, sok Joás te snich'nab Sema, te talemik ta lum Gabaa, Jeziel sok Pelet, te snich'nab Azmavet, Bereca sok Jehú, te talemik ta lum Anatot, Ismaías, te Gabaón winik, te ja' soy sba sok te 300 ta jtule, sok ja' jtsobwanej yu'unik, Jeremías, Ahaziel, Johanán, sok Jozabad te talem ta ch'in lum Gedara, Eluzai, Jerimot, Bealías, Semarías, Sefatías te hurifita winike, Elcana, Isaías, Azareel, Joezer, sok Jasobeam, te coreíta winike, Joela sok Zebadías te snich'nab Jeroham te talem ta lum Gedor. Sok ay jchajp sts'umbal Gad te k'axik bael ta sts'eel David, te k'alal ay ta yanjibal ch'en ta jochol takin k'inal. Ma xiwik, p'ijtesbilik yu'un yak'el guerra. Ja' ya'tejibik te smajkilik sok te slanzaike. Ma xiwik jich bit'il león chojetik, sok jich ya x-animajik ta witstikil te bit'il chijetike. Jich ay te sbiilik: Ezer te sbabiale, Obadías te schebale, Eliab te yoxebale, Mismana te schanebale, Jeremías te yo'ebale, Atai te swakebale, Eliel te sjukebale, Johanán te swaxakebale, Elzabad te sbalunebale, Jeremías te slajunebale, sok Macbanai te sbuluchebale. Ja'ik te sts'umbal Gad, ja' te jtsobwanejetik yu'un soldadoetik. Te mach'a pek'el yip, pajal k'oem sok 25 soldadoetik. Yan te mach'a bayal te yipe, ja' pajal k'oem sok 1000 te soldadoetike. Ja'ik te k'axik bael ta muk' ja' Jordán ta yorail ja'lel k'inal, te k'alal nojel ta sti'il te ja'e. Jich la yak' anikuk bael spisilik te mach'atik ayik ta stenle xatal k'inaletik ta stojol slok'ib k'aal sok ta stojol smalib k'aal. Sok ay winiketik ta sts'umbal Benjamín sok ta sts'umbal Judá te jun la yak' sbaik sok David ta yanjibal ch'en. Te David lok' bael ta stael, jich la yalbe: ¿Ja' bal talex yu'un te lamal awo'tanik ta jtojole sok te tal akoltayonike? Teme jich te awo'tanike, spisil ko'tan ya kik'ex te jun ya kak' jbajtike. Yan teme yu'un tal alo'layonik te ya awak'onik ta sk'ab te jkontrotake te mayuk bi chujkul mulil jpasoje, te Dios yu'un te antiguo jme jtatike ya me yil sok ya me yak'beyex castigo, xi te David. Jich yu'un te Amasai, te jtsobwanej yu'un te 10 xcha'winik ta jtule, ja' uninbil yu'un te Espíritu, jich la yal: David, lamaluk k'inal ta atojol, ja'at te snich'anat Isaí. Lamaluk me k'inal ta atojol. Lamaluk me k'inal ta atojol sok ta stojol te mach'atik ya skoltayate. Melel skoltayejat te Dios awu'une, xi ta yalel. Te David la yik' ta stojol sok la yak'bey ya'telik sok te yantik jtsobwanejetik yu'un te soldadoetike. Sok k'axik tel ta sts'el David te ayik ta sts'umbal Manasés, ja' me te k'alal ba sjoyn sba sok filisteoetik te David ta swenta skontroinel te Saúl. Ja'uk me to ta patil, te k'alal laj yo'tanik ta stsobeyel sbaik te ajwalil filisteoetik, la snopik te ya stikunik sujt'el te David, jich la yalbe sbaik: Ya me yich' k'okel lok'el joltik teme ya xk'ax bael ta stojol Saúl te yajwal, xiik yu'un. Jich ay sbilik te jaytul winiketik ta sts'umbal Manasés te k'axik ta sts'el David te k'alal bajt ta Siclag, ja'ik te Adnas, Jozabad, Jediael, Micael, Jozabad, Eliú, Siletai, jtsobwanejetik ta spisilik yu'un tsojpotsob soldadoetik ta sts'umbal Manasés. Ja'ik te mach'atik la skoltayik David ta swentainel te soldadoetik yu'une. Melel spisil ma xiwik ta guerra. Jich stsobwanejetik k'ot yu'un soldadoetik ta spisilik. Jujun k'aal yak ta stsobel sbaik tel soldadoetik ta stojol David. Ja' to k'alal muk'ub sok te swiniktake, k'ax to xan muk'a k'ot ta lok'el ta yalel. Soldadoetik yu'un David. Ja' ta spisilik te soldadoetik te chapalik yu'un guerra, te jun ba stsob sbaik sok David ta lum Hebrón, yu'un la yich' k'asesel ya'tel Saúl ta stojol David, jich bit'il smandal te Kajwaltike. Te sts'umbal Judá ay talik 8200 winiketik sok smajkilik sok slanzaik, chapalik ta lek yu'un yak'el guerra. Te sts'umbal Simeón ay talik 1025 soldadoetik te ma xiwike, te chapalik yu'un yak'el guerra. Te sts'umbal Leví ay talik 13800. Ay xan 37500 te mach'atik sts'umbal Aarón. Ja' Joiada te jtsobwanej yu'unik, sok Sadoc te kerem te ma xiw ta guerra, sok 200 te yermanotake, te ja'ik jtsobwanejetik yu'un te mach'atik ay yu'une. Te sts'umbal Benjamín te tey lok'em a te Saúle, ay talik 3000 winiketik ta nelal, teb ma spisiluk jun yo'tanik ta stojol Saúl. Te sts'umbal Efraín ay talik 250 soldadoetik te ma xiwik, te pujkem sk'oplalik ta yolil sts'umbalik. Te olil sts'umbal Manasés Ay talik 16000 winiketik te tsabilik yu'un yermanotak ta yak'el ya'tel ta ajwalil te David. Te sts'umbal Isacar ay talik 7000wanejetik te swentainek spisil te sts'umbalike. Ja'ik te ya sna'ik stsajtayel ta lek te bila ya sk'an ya spasik te israeletike. Te sts'umbal Zabulón ay talik 10000 soldadoetik te snopojik guerra, te yich'ojik tsobol ta jchajp a'tejibaletik yu'un guerra. Junax yo'tanik snopojik te ya skoltayik te David. Te sts'umbal Neftalí ay talik 1000wanejetik sok 17000 winiketik te chapalik sok slanzaik sok smajkilik. Te sts'umbal Dan ay talik 62000 sok 700 soldadoetik. Te sts'umbal Aser ay talik 22000 soldadoetik te snopojik guerra. Ay tonixan yantik te talemik ta bay jejch ja' Jordán. Ay talik 20000 winiketik ta spisilik te sts'umbal Rubén, Gad sok olil sts'umbal Manasés. Yich'ojik spisil ta jchajp te a'tejibaletik yu'un guerra. Spisil in soldadoetik to bajtik ta lum Hebrón. Chapalik yak ta bael jich bit'il ya xbajt'ik ta guerra. Noptsajik ta stojol David te muk' ajwalil ya xk'ot yu'unik spisil Israel. Ta spisil te yantik israeletik ni mayuk xatombat ta yo'tanik. Mero spasemal yo'tanik ya spasik ta pajal. 300 ainik tey a ta sjoinel David, we'ujch'ajik. Melel te slumale schajpanejik te bitik ya xtune. Te spas xujkik hasta te k'ubul ayike, ja' te mach'atik sts'umbal Isacar, Zabulón sok Neftalí, la yich'ik tel we'eliletik, kuchbil tel ta burroetik, camelloetik, machoetik sok wakaxetik. Ay tsobol we'eliletik la schajbanik tel: harina, higoetik, takintesbil ts'usubetik, vino, aceite, toroetik sok chijetik. Spisil ta k'axem to xan, melel ay bayal sbujts' yo'tanik te israeletike. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 13. David la schajban ta ich'el bael cajón ta Jerusalén. David la schap sok te koroneletik ta swenta chajbal chajp te soldadoetik sok te capitanetik yu'une, ja' te jtsobwanejetik ta spisilike. Ta patil la yalbey te lum Israel: Teme lek ya awa'iyik te ja'exe, sok teme jich sk'an jel yo'tan te Kajwaltik Dios ku'untike, ya jtikunbeytik k'op te jlumaltik te ayik ta jujuychajp sk'inalike, te sacerdoteetik sok te levitaetik te ayik ta spamal pam slumalik sok ta k'inal ta bay ya smak'lin te scham sbalamike. Ya kik'tik tel sjoinotik. Yu'un jich me ya kich'tik tel te cajón yu'un te Dios ku'untike. Melel te k'alal ay ta k'inal a te Saúl, ch'ayem me ta ko'tantik, xchi te David. Spisil te lum la stsak yo'tanik te jichuk ak'a k'otok ta pasel. Melel spisil lek la ya'iyik te bila albotik sk'oplale. David ma ju' yu'un sk'asesel bael cajón yu'un Kajwaltik. Te David la stsob tel spisil te Israel, ja' to k'alal ta Sihor ta bay sts'akot sba sok Egipto te sk'inal Israel. Ja' to k'alal yochibal yu'un Hamat, ta swenta yich'el tel ta Quiriat-jearim te cajón yu'un te Diose. Te David joinot moel yu'un spisil te Israel ta Quiriat-jearim te Baala yan sbile, te ay ta sk'inal Judá, ta swenta sk'asesel bael te cajón yu'un te Diose. Ja' te cajón te ba ya yich' k'oponel te Kajwaltik, te tey ay snaktijib ta sba te querubinetike. Te cajón la yak'ik bael ta yach'il carreta. Tey la yich'beyik lok'el bael ta sna te Abinadab. Te Uza sok Ahío la stojtesik bael te wakaxetik te snitojik te carretae. Te David sok spisil Israel yakalik ta k'ayoj ta stojol Dios, sok yakalik ta beel ta ajk'ot ta spisil yipik ta yalel, ta swenta sk'op te arpaetik, salterioetik, panderoetik, platilloetik sok ok'esetik. K'alal k'otik ta bay era yu'un Quidón, te Uza la yak' bael sk'ab ta stsakel te cajone, yu'un la sk'ohchin yakan te wakaxetike. Ja'uk me to, te Kajwaltik k'ajk'ub yo'tan ta stojol te Uza, te bit'il la yak' bael sk'ab ta stojol te cajone, jich la yak' lajuk. Te David bolob yo'tan yu'un te la yak' lajuk Uza te Kajwaltike. Ja' swentail te Pérez-uza k'ot sbiil te awilale, ja' sbiiline k'alal ora yo'tik. Ja'uk me to, te David jich ora bayal xiw ta stojol te Diose, jich la yal: Ni mayukix ta ko'tan ta yich'el bael te cajón yu'un te Diose, xchi. Jich ma la yich' bael te cajón ta lum yu'un David. La yal mandar ta ich'el bael ta sna te Obed-edom, jtul winik talem ta lum Gat. Te cajón yu'un Dios jil oxeb u ta sna Obed-edom. Te Kajwaltik la yak'bey bendición te mach'a ay yu'un te Obed-edom sok ta spisil te bitik ay yu'une. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 14. Hiram la stikun bael abatetik ta stojol David. Te Hiram, te muk' ajwalil yu'un te lum Tiro, la stikun abatetik yu'un ta stojol David sok albañiletik sok carpinteroetik. La yich'ik bael cedro ta swenta spasel te palacio yu'une. Jich la sna' te David te jich yo'tan Kajwaltik te ay ta muk' ajwalil yu'un Israel, melel yak ta muk'ubel bayal te ya'tel ta stojol te slumale. Yantik snich'nab David. Te David la yik' xan yantik yinam ta Jerusalén. Jich ay bayal snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Te kerem snich'nab te ayin ta Jerusalén, jich ay te sbilike: Samúa, Sobab, Natán, Salomón, Ibar, Elisúa, Elpelet, Noga, Nefeg, Jafía, Elisama, Eliada sok Elifelet. David la stsal bael filisteoetik. K'alal la ya'iyik stojol te filisteoetik te ak'bilix ya'tel ta muk' ajwalil te David yu'un spisil Israel, moik bael ta stsakel. Te David la ya'iy stojol, jich lok' bael ta smakel ta be. Jich yu'un te filisteoetik jelawik xan tel, ochik tel ta stenlel xatal k'inal Refaim. Ja' yu'un te David la sjojk'obey te Kajwaltike, jich la yalbey: ¿Ay bal permiso te ya xba kak'bey guerra te filisteoetike? ¿Ya bal awak'bon ka'iy tsalaw ta stojolik? Xchi. Te Kajwaltik la sjak'bey sk'op: Ak'beya guerra, ya kak'bat awa'iy tsalaw ta stojolik, xchi. Te David mo bael ta Baal-perasim, tey la stsal a te filisteoetike. Jich la yal yu'un: Jich bit'il yip sbeel ja', Dios la yak'bon te la jlom k'axel te jkontrotake, xchi. Jich yu'un te k'inal la yak'bey sbilin Baal-perasim. Te filisteoetik tey la spijt'es jilel a te lok'ombaetik sdiosinejike. Te David la stikunbey ta chik'el. Te filisteoetik talik xan ta yan vuelta, la yochintayik xan te stenlel xatal k'inal Refaim. Jich yu'un te David la sjojk'obey xan yan vuelta te Diose. Te Dios la yal: Ma xawak'bey guerra ta elawal yu'unik, ijkitayaik, banik ta spatik ta muken. Tey me ya awak'bey guerra te k'alal ya xk'oex ta bay te bálsamo te'eltike. Te k'alal ya awa'iy stojol te ay mach'a xchajlajanik ta beel ta sba te te'eltike, ak'beya guerra ta ora te filisteoetik. Melel ja' me ya yak' ta na'el stojol te bit'il nelajemonix awu'unik, te ya kejch'entes ta lajel ta schajbal te soldado filisteoetike, xchi te Diose. Te David jich la spas te bit'il albot mandal yu'un te Diose, jich la stsal bael schajbal te soldado filisteoetik k'alal ta Gabaón, ja' to ta Geser. Jich pujk' bael sk'oplal ta spisil ta spamal balumilal. Te nacionetik ak'bot xi'ik yu'un Kajwaltik te David. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 15. David la sk'ases bael ta Jerusalén cajón yu'un Kajwaltik. Te David la yak' ta pasel nanatik ta lum yu'un David, sok la yak' ta chajbanel tey a te yawil cajón yu'un Dios, la swaxanbey snail pak' stukel. Jich la yal mandal: Ma me yanuk mach'a ya stik' sba a te ya'tel levitaetik, sok ja'nax me stukelik ya yich'ik bael te cajón yu'un Dios. Melel te Kajwaltik ja' stsaoj stukel te levitaetik, te ja'ik ya yich'ik bael te cajón yu'un Kajwaltik, sok ja'ik me ayik ta abatinel yu'un spisil ora stukelik, xchi. Te David la stsob spisil Israel ta Jerusalén ta sk'asesel bael te cajón yu'un Kajwaltik ta bay chajbanbil yawil yu'une. Ja'nix jich la stsobey tel sts'umbal te Aarón sok te levitaetike. Te sts'umbal Coat ja' jtsobwanej yu'unik te Uriel, la stsob sbaik tel 100 te yermanotake. Te sts'umbal Merari ja' jtsobwanej yu'unik te Asaías, la stsob sbaik tel 120 te yermanotake. Te sts'umbal Gersón ja' jtsobwanej yu'unik te Joel, la stsob sbaik tel 70 te yermanotake. Te sts'umbal Elisafán ja' jtsobwanej yu'unik te Semaías, La stsob sbaik tel 11 te yermanotake. Te sts'umbal Hebrón ja' tsobwanej yu'unik te Eliel, la stsob sbaik tel 40 te yermanotake. Te sts'umbal Uziel ja' tsobwanej yu'unik te Aminadab, la stsob sbaik tel 36 te yermanotake. Te David la yik' tel te sacerdoteetik, ja' te Sadoc sok te Abiatar, sok te levitaetik, ja' te Uriel, Asaías, Joel, Eliel sok Aminadab. Jich la yalbeyik: Ja'ex te jtsobwanex yu'un te awermanotak levitaetik, ch'ultesa abaik sok te awermanotak te bit'il nix ay ta pasele, swenta yu'un ya k'asesik bael te cajón yu'un Kajwaltik te Dios ku'untik te jo'otik te israelotike. Tey me ya awak' ta bay chajbanbilix yawil ku'une. Te sbabial buelta ma ja'ukex te la apasike. Jich yu'un te Kajwaltik Dios ku'untik, ay mach'a la spojbey skuxlejal yu'un ma neluk la jojk'obeytik, jich te bit'il nix ay te mandal yu'une, xchi. Jich yu'un te sacerdoteetik sok te levitaetik la sch'ultes sbaik. Swenta yu'un jich me ya xju' yu'unik sk'asesel bael te cajón yu'un te Kajwaltik Dios yu'un te israeletike. Jich la spasik, ja' la stuuntesik te sk'echibal. La skajanik bael ta snejk'elik, jich bit'il yaloj yilel mandal Moisés ta swenta smandal te Kajwaltike. Te David la nix spas ta mandal te jtsobwanejetik yu'un te levitaetik, te ak'a yich' leel ta yolil sts'umbalik te mach'atik ya xk'ajinik bael sok te a'tijibal yu'un música, ja' te salterioetik, te arpaetik sok te platilloetike. Binuk nax me yo'tanik ya stijik swenta sbujts' k'inal ya'iyik. Te levitaetik ja' la yak'ik te Hemán snich'an Joel, sok te Asaf snich'an Berequías, te yermano Hemán, te sts'umbal Merari, te yermano sbaik sok te mach'atik lok'em sbiilike. Ja' la yak'ik te Etán snich'an Cusaías, sok la yak'ik xan te mach'atik yermano sbaik sok. Te ay ta swenta te xjajch'ibal abatetik, ja' te Zacarías, Jahaziel, Semiramot, Jahiel, Uni, Eliab, Benaía, Maasías, Matatías, Elifeleu, Micnías, sok te jkanan ti'naeletike, ja'ik te Obed-edom sok Jehiel. Te mach'atik jk'ayojetike, ja'ik te Hemán, Asaf sok Etán, ja'ik te ay ta swentaik stijel te platilloetik te pasbil ta bronce. Te Zacarías, Aziel, Semiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Maasías sok Benaía, yich'ojik salterio te ya stijik ta música elamita. Ja' yakalik ta stijel arpa a te Matatías, Elifeleu, Micnías, Obed-edom, Jehiel sok Azazías, jich la stijik música siminita. Ja' ya sjajchesik a te k'ayoje. Te Kenanías, te jtsobwanej yu'un te levitaetik ta swenta música, ja' yak ta tojteswanej, melel ya sna' ta lek. Te mach'atik ya sk'echik te cajón yu'un te Kajwaltik, ja'ik te Berequías sok Elcana. Te sacerdoteetik, ja' te Sebanías, Josafat, Natanael, Amasai, Zacarías, Benaía sok Eliezer, ja'ik te yakalik ta yok'esinel bael te ok'esetik ta stojol te cajón yu'un te Diose. Te Obed-edom sok Jehías, ja'ik nix te ya sk'echik te cajone. Jich yu'un te David, te mamaletik yich'oj ya'telik yu'un Israel sok capitanetik yu'un chajpachajp te soldadoetik, bayal sbujts' yo'tanik bael ta yich'el lok'el ta sna Obed-edom te scajonil te trato yu'un te Kajwaltike. Te bit'il Dios koltayotik yu'un te levitaetik ta sk'echel te cajone, la yak'beyik milbil smajtan, jukeb toro sok jukeb tat chijetik. Te David slapoj bael snajtil k'u' te pasbil ta lino fino. Jich slapojik spisilik te levitaetik te sk'echojik bael te cajón, te jk'ayojetik sok te Kenanías, te ya stojteswan yu'un te sk'echele. Te David ay yan bi slapoj bael, ja' jun efod te pasbil ta lino. Spisil israeletik jich la yich'ik bael te scajonil trato yu'un te Kajwaltike. Ayik ta aw sok sbujts' yo'tanik, sok ta sk'op te xulub chij, ta sk'op ok'es, platilloetik, salterioetik, sok ta sk'op te arpaetike. K'alal k'ot te scajonil trato yu'un Kajwaltik ta lum yu'un David, te Mical, te yantsil nich'an Saúl, la yak' sba ta ventana. Jich la yil te muk' ajwalil David te yak ta beel ta ajk'ot yu'un sbujts' yo'tane, mero ma lekuk yo'tan yu'un. Sbabial 1 Crónicas capítulo 16. Te cajón yu'un te Diose la yich'ik bael ta nail pak' ta baytej k'ambil yu'un David, te ja' swentail te la spase. Ora jajch yak'beyik chik'bil smajtan sok milbil smajtan te Diose ta swenta señalamal o'tanil. Te k'alal laj yo'tan te David ta yak'el te milbil majtanile, la sk'ambey bendición te lum ta swenta te Kajwaltike. Ta spisil te israeletik, winiketik sok antsetik, la yak'bey jujpejchwa, jujpejchwa pasbil ta datil sok jujpejch bakubtesbil ts'usub. Te David la slet ta yolil te levitaetik te mach'atike yak' sbaik ta abatinel ta stojol te cajón yu'un te Kajwaltike, yu'un ja' me ya swentainik te bit'il ya yich' pasel ta stojol te Kajwaltik ta yalel wokol sok ta yalel yutsil sk'oplal te Kajwaltik Dios yu'un Israele. Te jtsobanej yu'unik ja' te Asaf, ja' sjoy sba ta a'tel sok te Zacarías, sok ay ya'telik te Jehiel, Semiramot, Jehiel, Matatías, Eliab, Benaía, Obed-edom sok Jehiel. Ja' te mach'atik ay yu'unik te bit'il ya stijike, ja' te salterioetik sok te yarpaike. Te Asaf la stij te platilloetike. Te sacerdoteetik ja' te Benaía sok te Jahaziel, la yok'esinik spisil ora te ok'esetik ta stojol te scajonil trato yu'un te Diose. K'ayoj ta swenta yalel wokol ta stojol Dios yu'un David. Ja' nix ta sk'aalelal a, te David la yalbey mandal te sbabial buelta te Asaf sok te yermanotak, te jich ya xjajch yalbeyik wokol Kajwaltik a. Albeyaik wokol te Kajwaltike. Albeyaik ta bayuk te sbile. Albeyaik ya'iy lumetik spisil ta jchajp te ya'tele. K'ajintayaik k'ayoj ta yich'el ta muk'. Alaik ta k'ayoj te bit'il muk'ik spasoje. Muk'ubenuk me k'inal ya awa'iyik yu'un te xch'ulbile. Binuk nax me sbujts' yo'tan ya ya'iy te mach'a ya slet te Kajwaltike. Li'a me te Kajwaltik, bayal me te yu'ele. Na'aik te Kajwaltik ta spisil ora. Na'aik me spisil ta jchajp te ya'tel te muk'ik sok te jchajpik nax a, sok te bit'il yalojix ta jamal ta chajbanwanej. Na'aik me, ja'ex te sts'umbalex yabat, ja' te Israel, ja'ex te snich'anex Jacob te tsabilex yu'une. Ja' me te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' ya xmandalaj ta bayuk ta spamal te k'inale. Manchuk me ya xk'ax 1000 ta jkaj ants winiketik, ma xch'ay ta yo'tan te bit'il yaloj ta trato. Ja' te trato la spas sok Abraham. Ja' te bila tulan la yal ta stojol Isaac. Ja' te la yak'bey yip ta stojol Jacob, ta swenta mandalil ak'ot. Ja' trato ta swenta sbajtel k'inal ta stojol Israel. Jich la yal ta trato: Ya kak' jba te k'inal ta Canaán, ja' awu'un sok ats'umbal, te xie. Manchuk me mayuk yipalik, tul cheb yan lum k'oem ta sba te balumilale. Ya kalik ta k'axel ta yanyantik nación, ya kalik ta k'axel ta yanyantik smakem k'inal. Dios ma la yak' te ay mach'a ya x-uts'inotik yu'une, sok la yak'bey sna' te ajwaliletik. Ma me bi xawalbeyik te mach'atik tsabil ku'une, ma me xawuts'inik te j-alwanejetik ku'une, la yut. K'ajintayaik te Kajwaltik te jayeb ainemex ta k'inal, pukbeyaik sk'oplal ta jujun k'aal te kolel yu'une. Alaik spisil ora te yutsilal sok te bit'il jchajp spasoje. Albeyaik spisil te lumetik sok spisil te nacionetike. Melel te Kajwaltik muk' stukel, sok mero ya sk'an albeyel yutsil sk'oplal. Mero xiweltik nax me sba stukel yu'un a te yantik diosetike. Te diosetik yu'un te jyan lumetike, mayuk sk'oplal stukelik. Ja'uk me to, te Kajwaltik la spas te ch'ulchane. Mero muk' kilojtik yutsilal te xojobile. Ay yo'el sok sbujts' k'inal ta ch'ul templo yu'un. Ak'a yich' ich'el ta muk' awu'unik te Kajwaltik, ja'ex te yal snich'anex te lumetike. Ak'a yich' ich'el ta muk' yu'un te yip sok te yutsil yo'tane. Ak'a yich' ich'el ta muk' awu'unik, jich nix bit'il ya sk'ane. Sok me majtanil ya atejk'an abaik ta stojol. Albeya wokol ta stojol te Kajwaltik ta ch'ul templo te t'ujbile. Ta spisil mach'atik ay ta balumilal, ak'a me xiwikuk ta stojol. Ja' tulan yak'oj te balumilal swenta yu'un ma stij sba. Bujts'anajuk me yo'tan te ch'ulchane, sok bujts'anajuk me yo'tan te balumilale. Ak'a yalik spisil ta jchajp ants winiketik: Ja' ajwalil stukel te Kajwaltike, xiukuk me. Ak'a me toyuk sk'op te mar sok spisil te bitik ay tey a. Ak'a bujts'najuk k'inal ya'iy te lum k'inal sok spisil te bitik ay tey a. Ak'a awonuk yu'un sbujts' yo'tan te te'etik ta ja'mal ta stojol te Kajwaltik te ya xtal mandalajuk ta balumilale. Albeaik wokol te Kajwaltik te melel lek yo'tan, te xk'uxul yo'tan sbajt'el k'inal ay stukel. Jich me xawalbeyik: Koltayawotik, Dios, te jkoltaywanejat ku'untike. Tsobawotik, ma xawak'otik bael ta k'abal yu'un te nacionetik, swenta yu'un ya me kalbeytik sk'oplal te ach'ulbile. Toyemuk sbujts' ko'tantik ta yalel yutsil ak'oplal, xaix me. Binax yutsil te Kajwaltik te Dios ku'untik te israelotike. Binax yutsil ta sbajt'el k'inal, xi ta k'ayoj te David. Ta spisil lum la sjak'ik: Jichuk, xiik, sok la yalbeyik wokol ta stojol te Kajwaltike. Jich te David tey la yak' jilel a te skajonil trato yu'un Kajwaltik ta stojol Asaf sok te yermanotak, ta swenta abatinel spisil ora. Chikan te jayeb ay ta pasel jujun k'aale. Ya xkoltayotik yu'un te Obed-edom sok 100 winik ta jtul te yermanotak. Sok ja' la skanantayik te yochibal te Obed-edom snich'an Jedutún sok te Hosa. Yan te Sadoc sok te yermanotak ta sacerdoteil la yijkitay ta toyol ch'unjibal te Gabaón ta nail pak' yu'un te Kajwaltike. Yu'un me spisil ora ya yak'beyik majtanil te chik'bil skojtol ta stojol te Kajwaltik ta skajtijib yu'un, ta sab sok ta xmal k'aal. Jichnix te bit'il ts'ibubil ta sjunal te mandaliletik yu'un Kajwaltik te la yal jilel ta stojol Israel. Tey la yijkitaybe a te Hemán sok te Jedutún sok te yantik te la yich'ik tsael te lok' sbilik ta swenta yalel k'ayoj te jich ya yale: Albeyaik wokol te Kajwaltik, melel te xk'uxul yo'tan sbajt'el k'inal ay, te xie. Ja'ik la yok'esinik ok'esetik sok la stijik te platilloetik sok yantik a'tejibal yu'un música te la sjoinik te k'ayojetik yu'un te Diose. Te snich'an Jedutún ay ta swentaik skanantayel te yochibal. Ta patil sujtik bael spisilik ta snaik. Jich te David sujt bael ta sna, ba sk'anbey bendición ta stojol te mach'atik ay yu'une. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 17. Trato yu'un Dios ta stojol David. K'alal nakalix ta palacio a te David, jich la yalbey te Natán te alwanej yu'un Dios: Ay awa'y stojol, te jo'one nakalon ta jpalacio te pasbil ta cedro. Yan te skajonil trato yu'un te Kajwaltik mayuk sk'oplal k'oem, pak' xanix majkal stukel a, xi. Te Natán la sjak': Ya me apas spisil te bitik ay ta awo'tan, melel ya me skoltayat te Diose, la yut. Ja'uk me to, ta ajk'ubal tal sk'op Dios ta stojol Natán, jich la yal: Ban, albeya te David: Te jo'on te ajwalilon ya kal, ma ja'uk a te ya apasbon jun templo te ya x-ainon tey a. Melel ja' to bi k'aalil te la jlok'es tel ta Egipto te lum Israel, hasta k'alal ora yo'tik, mayuk bay nainemon ta templo. Ja' nax ayon ta jun nail pak', tal xbajt ta yanyantik k'inal. Ta spisil ora la join tel ta beel te israeletik. Mayuk bay la jk'anbey jtuluk te jtsobwanejetik yu'unik te la kak' ya xmandalat ta stojol te lum ku'une, te ya spasbonik jun templo ta cedro, uta me. Jich yu'un, albeya te kabat David: Te jo'on ajwalilon te spisil ya xju' ku'une jich ya kal: Jo'on la jlok'esat tel ta corral, sok la jlok'esat ta smakel ta beel te chijetike, swenta ja' jtsobwanej k'oat yu'un te lum Israel ku'une. La joinat te bayuk nax abaat. Tubenix ku'un te jayeb akontro te la anujp'usitay aba soke. Pujk'emix ak'oplal ku'un, jich bit'il mach'a bayal sk'oplal ta yo'tan winiketik ta balumilal. Sok ay jchajbanebey sk'inal te lum Israel ku'une, tey naj k'aemikix ku'un a te ya xkuxinik tey a ta bay yu'uninejike. Mayuk mach'a ya x-uts'inotikix yu'un, ni te mulawiletik te ya yak'beyik xan swokol jich bit'il ta nelal. K'alal la kak' jtsobwanejetik te mandalajik ta stojol te lum Israel ku'une: Jo'on ya jpejk'an spisil te akontroike. Sok ya kak'bat ana' stojol te ya kak'bat ats'umbal. Sok te k'alal ya xk'ot ta aworail te ya xlajate, ja' me ya kak' tejk'auk ta a'tel jtuluk te ats'umbale, sok k'axel ma xch'ay te ya'tel ta ajwalil. Ja' me ya spasbon jun templo. Sok jo'on me ya kal te stalel ya xk'ot sbajtel k'inal te smuk'ul naktijibe. Jo'on staton ya xk'ot, sok ja' jnich'an ya xk'ot. ¿Ma ba ya jch'aybey yutsil ko'tan ta stojol, Jich bit'il la jch'aybey te mach'a neel k'ax xawu'une. Stalel me ya kak' ta bay jna sok ta bay ka'tel ta ajwalile. Te smuk'ul naktijib stalel me ya xjil sbajtel k'inal, utame, xi te Diose. Te Natán la yalbeye David spisil, jichnix bit'il la yil sok te la ya'iy stojole. Jich yu'un te ajwalil David och bael ta k'op ta stojol te Kajwaltik, jich la yal: Kajwal, Dios, mach'aon a te jo'on sok te mach'atik ay ku'une, te li' k'alal to la awak'on ta ich'el ta muk'e. Ja'uk me to, ch'in xujt' k'oemon ta sit, Kajwal Dios. La awalbeyixan sk'oplal te patil alnich'anetik ku'un, te bebe jilel bael ya'telik awu'une. Jich k'oem ta o'tan te bit'il jtul winik te muk' sk'oplale. Bi xan yan ya kalbat yu'un te ich'el ta muk' te la awak'bon te awabatone. Melel ya ana'bon jba jo'on te abaton awu'une. Kajwal, chajpna spisil te bitik apasoj ta jtojol te awabatone. Jich bit'il ya sk'an awo'tan atukel, sok jich la ak'an te la awak' ta na'el stojole. Kajwal, ma'yuk yan Dios, ja'at nax atukel, jichnix bit'il ka'iyotik stojole. Jich bit'il te nación Israel awu'une, ma'yuk yan nación te pajal sok ta k'inale. Dios ku'un, ja'at la awak' lok'el ta libre, swenta yu'un lum ya xk'ot awu'un. La awak' pujkuk ak'oplal, te bit'il mero muk' te bitik la apas te jchajp a'teliletik ta stojolike. Ja'at la atenbey lok'el yajwal te lumetik ta stojol te nacionetik awu'un, te la awak' lok'el ta libre ta Egipto. Melel awik' te Israel te ja' lum ya xk'ot awu'un ta sbajtel k'inal. Sok Diosat yu'unik ya xk'oat, Kajwal. Ja' yu'un, Kajwal, ma me xch'ay ta awo'tan sbajtel k'inal te bila awalbon sk'oplal jo'on te awabaton sok te patil alnich'anetik ku'un te bebe jilel bael ya'telike. K'otok me ta pasel awu'un te bila awale. Te bila awalo ta jamal, ak'a pastajuk ta melel. Muk' me ak'oplal ya xk'ot sbajtel k'inal. Ayuk me ta alel: Ja' Dios yu'un Israel te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Ja' Dios ta Israel, xiuk me ak'oplal. K'otok me ta pasel awu'un te ya akanantay te patil alnich'anetik ku'un te bebe jilel bael ku'un te awabatone. Ja'at, Dios ku'un, la awak'bonix jna' stojol te ya awak' ipajuk ta ajwalil te patil alnich'anetik bael ku'une. Jich yu'un, te jo'on awabaton, ya kalbat wokol ta atojol ta spisil ora. Kajwal, ja'at Diosat atukel, sok la awalbonix ta jamal te jo'on te awabatone, te k'axem to xan ya awak' ta jtojol te yutsil awo'tane. Jich yu'un ta ora yo'tik, ak'beya bendición te patil alnich'anetik ku'un, jo'on te awabatone, swenta yu'un k'axel me ayuk ta kanantayel awu'un ta spisil ora. Kajwal, ja'at ya awak'beyix bendición, sok yich'ojuk me bendición awu'un sbajtel k'inal, xi te David. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 18. Ya'tel ta chajbal chap guerra David. Ta patil, te David la stsal te filisteoetike. La spejk'an ta sch'uunel mandal, sok la spojbey ta sk'abik te lum Gat sok te ch'in lumetik yu'une. Sok la stsal te moabetik. Ja'nix jich la spejk'an ta sch'uunel mandal ta stojol te David, sok la yak' spatanik ta stojol. Te David la stsal uk te Hadad-ezer, te muk' ajwalil yu'un Soba, te ay ta stojol Hamat. Ja' te k'alal Hadad-ezer ya k'an yu'un in te k'inal ta sti'il bael te muk' ja' Éufrates. Te David la spojbey 1000 carretaetik yu'un guerra, sok la schuk bael 5000 soldadoetik te kajatik ta caballo, sok 12000 soldadoetik te yakalik ta beel ta yakanik. La spojbey xchi'al yakanik spisil te caballoetik te ya snitik te carretaetik yu'un guerra. Ja' xanix kol te caballoetik te ya xtun xan ta snitel te 25 carretaetike. K'otik te siriaetik te talik ta Damasco ta skoltayel te Hadad-ezer, te muk' ajwalil yu'un Soba. Ja'uk me to, te David la stsal te siriaetik, la smil cheb xcha'winik ta 1000. Te David ora la yak' soldadoetik ta swentainel te sk'inal Siria te ay ta swenta Damasco. Te siriaetik pejk'ajik jilel ta stojol David, sok la stojik spatanik ta stojol. Ta bayuk nax bajt te David, la yich' koltayel ta guerra yu'un te Kajwaltike. Ta patil te David la yu'un in te smajkilik te pasbil ta oro, te la stuuntesik ta swenta seña yutsilal te mach'atik capitanetik yu'un te Hadad-ezer. La yich' bael ta Jerusalén. Sok la yu'uninbey Bayal ta yalel te bronce ta lum Tibat sok ta lum Kum, te ja' lumetik yu'un te Hadad-ezer. Ja' te bronce tuun yu'un Salomón ta spasel te muk'ul yawil ja' sok te balal tak'inetik, sok te bit'il ya xtuun ta templo te pasbil ta puro bronce. K'alal te Toí, te muk' ajwalil yu'un Hamat, la ya'iy stojol te la stsalix David spisil te soldadoetik yu'un te Hadad-ezer, te muk' ajwalil yu'un Soba, la stikun bael snich'an, ja' te Adoram. Yich'oj bael spisil ta jchajp biluketik te pasbil ta oro, ta plata sok ta bronce, swenta yu'un ya spatbey yo'tan a. Sok jich la yich' alel te bin nax yo'tan ta stojol te muk' ajwalil David, te bit'il la yak'beyix guerra te Hadad-ezer sok te bit'il jk'axel la stsale. Te Toí yu'unix ay la yak'bey sba guerra sok a te Hadad-ezer. Te David la yak' ta stojol Kajwaltik spisil te biluketik, te oro sok plata te la spojbey te nacionetike, ja' te Edom, te Moab, te amonetik, te filisteoetik sok te amalekitaetike. Te Abisai, te yal Sarvia, la stsal 16000 te edometik ta stenlel xatal k'inal yu'un ats'am. Te David la yak' soldadoetik ta skanantayel te Edom. Ta spisil te edometik jilik ta sch'uunel mandal ta swenta David. Ta bayuk nax ya xbajt te David, la yich' koltayel ta guerra yu'un te Kajwaltike. So'tak ta a'tel David. Te David mandalaj ta muk' ajwalil ta stojol spisil Israel. Lek la ya'iy chajbanwanej, toj la spas spisil ta stojol te slumale. Te general yu'un te soldadoetik ja' te Joab yal Sarvia. Te Josafat snich'an Ahilud ja' te secretario yu'un te muk' ajwalile. Te Sadoc snich'an Ahitob sok Ahimelec snich'an Abiatar ja' te sacerdoteetike. Te Savsa ja' cronista. Te Benaía snich'an Joiada ja' comandante yu'un te jkanantaywanej soldadoetik yu'un muk' ajwalil. Ja' te cereteoetik sok te peleteoetike. Te snich'nab te David ja'ik te mero jkoltaywanejetik ta a'tel yu'une. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 19. David k'axel la stsal siriaetik sok amonetik. Ta patil laj te Nahas te muk' ajwalil yu'un te amonetik. Ja' jil sjelolin ta ajwalil te snich'ane. Jich te David la yal ta yo'tan te k'ux ya ya'iy sba sok te Hanún snich'an Nahas. Melel te state jich nix k'ux la ya'iy sba sok. Jich la stikun bael abatetik swenta yu'un ya yak'beyik smuk'ul yo'tan te Hanún te bit'il laj te state. Ja'uk me to, k'alal k'otik te abatetik yu'un David ta slumal te amonetik, te jtso'wanejetik yu'un amonetik la yalbeyik te Hanún: Te David la stikun tel jmuk'tesel k'inal ta atojol. Jich yilel te ya yich'at ta muk' sok te anima atate. Ja'uk me to, te bila melele ja' talik ta yoklinel, ta stsajtayel sok ta yilel te lume, xiik. Te Hanún la yal mandal ta tsakel te abatetik yu'un David. La yixtajoxbeyik yisimik sok la se'tbeyik lok'el te snajtil k'u'ik k'alal ta yit. Ta patil la stikunik bael. K'alal albot ya'iy David te bitik k'ot ta pasel ta stojol te winiketik, la stikun ta tael, melel bayal ayik ta k'exlal. Sok la stikunbey ta alel te yakuk jilikuk ta Jericó, ja' to k'alal ya xnajtub xan te yisimike. Ta patil ak'a la sujtikuk tel. Te amonetik la sna'ik stojol te mero lab o'tantaybilik yu'un te David. Jich yu'un te Hanún sok te amonetik la stikunik bael 250 tonelada plata swenta stojol ta majanel te carretaetik yu'un guerra sok te soldadoetik te ya xkajaik ta caballo, te ayik ta Mesopotamia, Siria, Maaca sok Soba. Jich la sta ta majanel 25000 carretaetik yu'un guerra sok te muk'ul ajwalil ta Maaca sok spisil te soldadoetik yu'une. Ja'ik te k'otik ta spasel scampamentoik ta sjol te lum Medeba. Jich te amonetik lok'ik tel ta lumetik yu'unik, la stsob sbaik yu'un ya x-ochik ta guerra. Ja'uk me to, la ya'iyik stojol te David. Jich la stikun te Joab sok schajbal te soldadoetik yu'une. Te amonetik lok'ik tel, la schol sbaik yu'un guerra ta yochibal te lume. Te ajwaliletik te k'ejel talemike jilik ta akiltik stukelik. K'alal la yil te Joab te mero lapbilix ta olil yu'un te skontroe, jich la stsa te mero lekil soldado israeletike. Jich la schajban sbaik te ja' ya xba yak'bey sbaik guerra sok te siriaetike. Yan te olchan soldadoetik ja' la yak'beyik jilel ta swenta spasel ta mandal te Abisai te yijts'ine, swenta yu'un ja' me ya xba snujp'usitay sba sok te amonetike. Jich la yalbe: Teme ja' k'axem to xan ya xju' yu'unik te siriaetik a te bit'ilone, ja'at me ya xtal akoltayon. Teme ja' k'axem to xan ya xju' yu'unik te amonetik a te bit'ilate, jo'on me ya xtal jkoltayat. Ak'a yip awo'tan, ak'a jpastik tulan yu'un te jlumaltike, te ja' lumetik yu'un te Dios ku'untike. Te Kajwaltik ak'a me spas stukel te bila ya sk'an yo'tane, xi te Joab. Te Joab noptsaj bael sok te soldadoetik yu'un te ya yak'bey sba guerra sok te siriaetik. Ja'uk me to anik lok'el te siriaetik ta stojolik. K'alal la yilik amonetik te anikix bael te siriaetik, anik lok'el ta stojol Abisai te yijts'in Joab, ochik bael ta lum. Jich yu'un te Joab sujt bael ta Jerusalén. K'alal la yilik te siriaetik te tsalbilix yu'un Israel, la stikunbeyik k'op te yantik siriaetik te ayik ta jech muk'ul ja' Éufrates te ya xtalike. Ja' jtsobwanej yu'unik te Sofac, te general yu'un schajbal te soldadoetik yu'un Hadad-ezer. Ja'uk me to albot ya'iy te David. Ja' jajch ta stsobel spisil Israel, k'axik bael ta muk' ja' Jordán, k'otik ta stojol te siriaetike. Te David la schajban te soldadoetik yu'un swenta yu'un ya snujp'usitaj sba sok te siriaetike. Jich jajch yak'bey sbaik sok. Ja'uk me to anik lok'el te siriaetik ta stojol te israeletike. Te bit'il tsalotik te siriaetik ja' lajik ta milel 20 ta jmil soldadoetik te yakalik ta beel ta yakanik, sok 1,000 te soldadoetik te ayik ta carretaetike. Te David la smil te Sofac, te general yu'un chajp te soldadoetik yu'un Siria. La yilik te siriaetik te soy sbaik sok te Hadad-ezer, te tsalotikix yu'un te israeletike. Jich lamaj yo'tanik ta stojol David, sok jun yo'tanik la sch'uunik mandal ta stojol, ja' to k'alal ora yo'tik. Te siriaetik ma'yuk ta yo'tanik te ya skoltayik xan te amonetike. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 20. David la slajin lum Rabá. Ja' yorail a te ya xlok'ik ta guerra te ajwaliletike. Te Joab la schajban te soldadoetik, ba sjinbey te sk'inal amonetik. Bajtik ta soytayel te lum Rabá, la yak'beyik guerra, ja' to k'alal lilaj jilel ta yalel. Jilem to ta Jerusalén a te David. Ta patil, te David la stsakbey tel te corona ay ta sjol te muk' ajwalil yu'un te amonetik, te pasbil ta oro, sok ay t'ujbil tonetik yich'oje. La yilik te ay 123 kilo te yalale. Ja' la yak'beyik ta sjol te David. Sok te David la slok'es ta lum Rabá k'axem to xan bayal biluketik te mero bayal stojole. Te winiketik te ay to jilel xan ta lum la slok'es tel tey a. La yak' ta a'tel sok sierraetik, swuyjibal spat trigo, sok echejetik. Jich la spasbey spisil te lumetik yu'un amonetik te David. Ta patil sujtik bael ta Jerusalén sok spisil te soldadoetik yu'une. Guerra sok muk'ul najtil winiketik. Te David ay la yak'bey sba guerra sok filisteoetik ta lum Gezer. Jich ora te Sibecai te talem ta Husa la smil Sipai te ja' sts'umbal te muk'ul najtil winiketik. Jich pejk'aik ta sch'uunel mandal te filisteoetike. Te yan guerra te jajch sok filisteoetik, Elhanán te snich'an Jair, la smil Lami, te yermano Goliat te talem ta lum Gat. Te ste'el slanza mero muk', jich bit'il ste'el sbaljibal te jalabil pak'e. Ta Gat jajch yan guerra tey a. Ay jtul winik te mero muk' snajtile. Ay 220 sbik'tal yok sk'ab. 100 sbik'tal te jujun sk'abe, sok 100 sbik'tal te jujun yakane. Ja'nix sts'umbal te muk'ul najtil winiketike. Ja'uk me to la slaban te lum Israel, la smil te Jonatán te snich'an Simea, ja' te yermano David. Te muk'ul najtil winiketik ja' sts'umbal Refa te talem ta Gat. Ja'uk me to ta patil tsalotik yu'un te David sok te abatetik yu'une. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 21. David la yak' ta censo te lume. Te Satanás jajch ta skontroinel te israeletik. La stijbey yo'tan te David te ya yak' ta censo te Israel. Ja' yu'un te David la spas ta mandal te Joab sok te jtsobwanejetik yu'un te lume. Jich la yalbey: Banik, ak'aik ta censo te Israel k'alal me ta Beerseba, ja' to ta Dan. Ya me awich'bon tel te jayeb yajtalule, yu'un jich me ya jna' te jayebe, xi'. Te Joab la sak': Te Kajwaltik ak'a yesmantes 25uk xan buelta te lum te bit'il ay ta ora to. ¿Yubal ma abatetikuk awu'un spisil te bit'il muk' ajwalilate? ¿Bistuk te ya ak'an te censo, Kajwal ku'un? ¿Bistuk ya awak'bey smulinik te jlumaltik Israel? Xi te Joab. Ja'uk me to, te bit'il tulan la yal mandal te muk' ajwalile, te Joab jich lok' bael ta spasel, been ta spamal sk'inal Israel, sujtel ta Jerusalén. Te Joab la yak'bey David te yajtalul censo ta spamal te lume, lok' ta spisil Israel 1,250,000 winiketik te ya sna'ik ta lek guerra. Ta Judá lok' 250,000. Ja'uk me to, ma ba och ta censo te sts'umbal Leví sok te Benjamín. Melel te Joab ma la smulanbey smandal te muk' ajwalile. Te Dios ma lekuk yo'tan yu'un spisil, jich la yak'bey tel castigo ta stojol Israel. Ja'uk me to, te David la yal ta jamal ta stojol Dios te bit'il jelawixe: Laj ta muk'ul mulil a te bit'il jich la jpase. Yan ta ora to ya kalbat wokol, ya me apasbon perdón yu'un te jmul jtaot te awabatone. Melel jich la jpas te bit'il mach'a ma sna' k'inale, xi te David. Jich yu'un te Kajwaltik la yalbey te Gad, ja' te alwanej yu'un Dios te ay ta stojol David: Ban, ilawil te David, albeya ya'iy te jo'on ya kalbey te ay oxchajp castigo jnopot ta stojole. Ak'a stsa junuk te bila ya sk'an yo'tan te ya jpasbeye, xi. Te Gad ba yil te David, jich la yalbey: Ja' ya yalbat Kajwaltik, tsaa me awa'iy. Teme ja' lek te ya xtal oxeb ja'wil te wi'nale, o ja' oxeb u ya awich' stsalel yu'un te akontro te ya snutsat ta yalel sok ya'tejibe, o ja' la ba lek te oxeb k'aal ya xtal milaw chamel ta spamal te lum k'inal ta swenta ya'tejib te Kajwaltik sok te ch'ul abat yu'un, te ya sjin ta chamel spamal te sk'inal Israel, xi sk'op te Kajwaltik. Nopa la me awa'iy ta ora yo'tik, yu'un jich me ya xk'o kalbey ya'iy te mach'a la stikunon tele, xi te Gad. Te David la sujtesbey sk'op te Gad: Mero stenojon muk' mel-o'tan ta ora to. Jich yu'un ya kal yo'tik: Ja' lek te ja' ya x-ochon ta sk'ab stukel te Kajwale. Melel mero muk' yutsil xk'uxul yo'tan stukel. Ma me ja'uk ya x-ochon ta sk'ab te winiketike, xi te David. Jich yu'un te Kajwaltik la stikun tel milwal chamel ta stojol Israel. Ay lajik te israeletik 250,000. Te Dios la stikun ch'ul abat ta sjinel te Jerusalén. Te k'alal yakix ta jinwanej a te ch'ul abate, te Kajwaltik la yil te Jerusalén, k'ux la ya'iy ta yo'tan yu'un te uts'inele. La yalbey mandal te ch'ul abat yak ta milawe: Tik'ix a, komaix aba, la yut. Te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik tey nopol tek'el a ta bayawil swuyjibal spat strigo te Ornán te jebuseo winike. K'alal la stoy sit te David, la yil ay ta yolil ch'ulchan te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik, slok'ese ta sna te spunyal stsakot ta sk'ab, ja' stojline bael te Jerusalén. Jich yu'un te David sok te mamaletik slapojik ch'ixal pak', la stinan sba koel k'alal ta lum. Te David jich la yalbey te Diose: Jo'on te la kal mandal ta pasel te censo ta spamal te lume. Jo'on jtaoj jmul, te amen te bila la jpase. Ja'uk me to, ¿bi spasojik stukelik te mach'atik ma sna'ik k'inale? Kajwal Dios ku'un, jo'on ya kalbat wokol te ja'ukex xjul castigo ta jtojol sok te mach'atik ay ku'une. Ya kalbat wokol te yakuk awijkitay smilel te lume, xi. David la spas kajtijib smajtan Dios. Jich yu'un te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik la yalbey mandal te Gad te ya yalbey te David te ya spas kajtijib smajtan Kajwaltik ta yawil swuyjibal spat strigo Ornán te jebuseo winike. Te David bajt ta spasel te bila albot yu'un Gad ta swenta te Kajwaltike. Te Ornán yak ta swuyel spat strigo a. La sujtes sba sok la yil te ch'ul abate. Te chantul snich'nab te sjoinej ba snak' sbaik ta ora. K'alal noptsaj bael David ta bay Ornán, ilot yu'un. Jich lok' tel tey a ta bay yak ta swuyel spat strigo. La stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol. Jich yu'un te David la yalbey te Ornán: Ak'bon te yawil swi'jibal spat ta trigo, swenta yu'un te ya jpasbey skajtijib smajtan te Kajwaltike. Chonbon, ya jtojbat jich bit'il te mero stojole. Swenta yu'un ya me xkejch'a te milbal chamel ta stojol te lume, xi'. Te Ornán la sjak': Ich'a te bit'il muk' ajwalilat, pasa te bila lek ya awa'iye. Jo'on ya kak'bat te toroetik yu'un chik'bil majtanile. Te ste'el swi'jibal spat te trigo ya me kak' xtuun ta si'. Sok te trigo ya kak' soin sba sok te majtanile. Sok spisil ya kak'bat, ja'at te muk' ajwalilate, xi'. Ja'uk me to, te muk' ajwalil David la sjak': Wokol la awal yu'un. Puersa ya jman ta spisil te bit'il nix te stojole. Ma me jpojbat te bila ay awu'un. Ma spas te ya kak'bey chik'bil smajtan te Kajwaltik teme ma ba jtojoe, xi'. Jich te David la stojbey te yawil swi'jibal spat strigo te Ornán ta olil 12 bajk ta sejp oro. Tey la spas a te skajtijib smajtan te Kajwaltik. Sok la yak'bey te chik'bil smajtane sok te milbil smajtan ta swenta seña te lamal o'tanil. La sk'opon te Kajwaltik, aybot sk'op yu'un. Sok la stikun tel k'ajk' k'alal ta ch'ulchan. Tey jul ta sba te skajtijib majtanil te skojtol ya xk'ajk'e. Ja' yu'un te Kajwaltik la spas ta mandal te ch'ul abat te ya sk'ejix te spunyale. Slumil templo. K'alal la yil David te aybot stojol sk'op yu'un Kajwaltik ta ba yawil swi'jibal spat strigo te Ornán te jebuseo winike, tey la yak'bey a te milbil smajtane. Tey nail pak' templo yu'un Kajwaltik te stejk'ane Moisés ta jochol takin k'inal sok te skajtijib ta chik'el smajtane, ayik ta toyol ch'uunjibal ta Gabaón. Ja'uk me to, te David ma xju'ix yu'un te ya xbajt tey a yu'un te bila ya sjojk'obey te Diose. Yu'un nojel ta yo'tan xiwel te bit'il la yilbey spunyal te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 22. Te David jich la yal yu'un: Li' ya x-ayin te templo yu'un te Kajwaltik Dios sok te skajtijib ta chik'el majtanil ta swenta Israel, xi'. Bitik la yich' chajbanel yu'un spasel templo. Ta patil, te David la yal mandal ta tsobel te jyanlumetik te nainemik ta Israel. Tey la sle lok'el a te jwalujeletik te ya swaluyik ton ta swenta spasel te templo yu'un Dios. La schajban hierro te mero k'ax bayal ta yalel ta swenta slawuxil ti'nailetik, sok te stak'inal te ya yich' label a te ste'ele, sok mero k'ax bayal ta yalel te bronce. Te cedroetik ma xju'ix ta ajtayel yu'un yipal, melel te yajwalel Sidón sok Tiro bayal la yich'ik tel te cedroetike. Te David la yal ta yo'tan: Te jnich'an Salomón unin kerem to, ma to ayuk bayal ya'wilal. Te templo ya sk'an ya yich' pasel yu'un te Kajwaltik. Muk' me, t'ujbil me, sok muk' sk'oplal ya xk'ot ta spamal balumilal. Jich me ya jchajban jilel spisil te bitik ya xtune, xi'. Jich yu'un te k'alal ma to xlaj a te David, muk' te bitik la schajban jilele. Patil la yik' ta stojol te snich'ane, ja' te Salomón. La yak'bey ta swenta spasel te templo yu'un te Kajwaltik, te Dios yu'un Israel. Jich la yalbey: Jnich'an, jo'on ay ta ko'tan ta spasel templo yu'un te Kajwaltik Dios ku'une. Ja'uk me to, te Kajwaltik la yalbon: Kiloj te ja'at bayal amaloj ch'ich' sok bayal awak'oj guerra. Jich yu'un ma ja'ukat ya apasbon te templo. Ay me anich'an te lamal o'tan winik stukel. Bayuk ay ta spisil te skontroe, ya me kak' te ya xlamaj yo'tanik ta stojol. Ja' swentail te Salomón sbiil ya xk'ote. Te jayeb k'aal ya xkuxin ta k'inal, ya me kak' te lamal k'inal yu'une. Ja' me ya spasbon jun templo. Jich me ya xk'ot te bit'il jtul jnich'an, sok jichon te bit'il stat. Sok ya me kal te sbajt'el k'inal ay ta ajwalil ta stojol Israel te patil alnich'an yu'une, xi te Diose. Jnich'an, yo'tik bael, ya me sjoinat te Kajwaltik. Swenta yu'un ya me xju' awu'un spasel te templo yu'un te Kajwaltik te Dios awu'une, jich te bit'il yaloj ta jamal te ya spase. Te Kajwaltik ak'a yak'bat snopjibal ta lek sok sp'ijil awo'tan swenta yu'un te k'alal ya yak'bat ta awa'tel ta ajwalil ta stojol Israel, ya me ak'otes ta pasel te mandaliletik yu'un te Kajwaltik Dios awu'une. Jich me lek ya xk'oat ta lok'el ta spisil a. Teme ya awak' puersa ta spasel te mandaliletik yaloj te Kajwaltik ta swenta Moisés, te la yak'bey te Israele. Pasa me tulan sok ayuk me yip awo'tan spisil ora. Ma me xpejk'a awo'tan, ni ma me xiwat. Ya kalbat away, te bayal me jwokol te bit'il ju' ku'un schajbanel te bit'il ya xtuun ta spasel te templo yu'un te Kajwaltike. Ay me 3050 tonelada te oro. Ay 135 tonelada te plata. Sok k'axem to xan bayal busul te bronce sok te hierro te ma xju'ix ta likel te yalale. Ay la jchajpan te'etik sok tonetik, ja' me ayat ta stsobel xan atukel. Sok ay me bayal ta jchajp a'teletik te ay ta wenta, jich bit'il jwalujeletik, albañiletik sok carpinteroetik. Sok mero ma xju' ta ajtayel te mach'atik ya sna'ik ta lek te bitik a'telil ay ta pasel, chikan teme ta oro, plata sok hierro. Jajchesa me te a'tel jiche, ak'a skoltayat te Kajwaltike, xi te David. Te David la spas ta mandal spisil te jtsobwanejetik yu'un Israel te ya skoltayik ta a'tel te snich'an, ja' te Salomón. Jich la yalbey: Te Kajwaltik te Dios awu'unike sjoinejex sok la yak'beyex lamajuk k'inal ta atojolik ta bayuk. Ja' la yak'bonix ta jwenta spisil ants winiketik te ayik ta spamal jk'inaltik, ayik ta sk'ab Kajwaltik sok ayik ta jwentatik. Jich yu'un pasaik yo'tik te jun awo'tanik ta sna'ulayel te Kajwaltik Dios awu'unike. Ak'a baik ta spasel te ch'ul templo yu'un te Kajwaltik, swenta yu'un ya me yich' k'asesel ta templo te skajonil trato yu'un sok te bitik ch'ultesbil yu'un te Diose, xi te David. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 23. Levitaetik sok te bitik ay ta swentaik spasel. Te bit'il mero mamalix te David, jelawenix te ya'wilale, la yak' ta ajwalil yu'un Israel te snich'ane, ja' te Salomón. Sok la stsob tel spisil te jtsobwanejetik yu'un Israel, te sacerdoteetik sok te levitaetike. La yich'ik ajtayel te levitaetik te mach'atik ayik 120 ya'wilalik bael. K'alal laj yo'tanik ta yajtayel, lok' 26000 winiketik. Ay me 25000 te la yak'bey swentain te a'tel ta templo. Sok 6000 la yak' ta jtsobwanej sok ta juecil. Sok xan 5000 la yak'bey ta swentaik jkanan ti'nail. Sok te 5000 xan la yak'bey ta swentaik te ya yalbeyik yutsilal ta k'ayoj te Kajwaltik, te k'alal la yich' tijel te instrumentoetik te la stikun ta pasel te David. Te David la spuk ta chajpal chajp, ja' chikan te bit'il ay snich'nab te namey k'inal Leví, ja' te Gersón, Coat sok Merari. Te snich'nab Gersón ja'ik te Laadán sok Simei. Te snich'nab Laadán ay oxtul: Jiel te bankilale, Zetam sok Joel te yantike. Te snich'nab Simei ay oxtul: Selomit, Haziel sok Harán. Ja'ik te jwolwanejetik ta chajpal chajp te sts'umbal Laadán. Te snich'nab Simei ay chantul: Jahat, Ziza, Jeús sok Bería. Te bankilale ja' te Jahat. Te schebale ja' te Ziza. Yan te Jeús sok Bería mayuk bayal snich'nabik. Jich chajp nax k'ot ta ich'el ta wenta yu'un abatinel te sts'umbalike. Te snich'nab Coat ay chantulik, ja' te Amram, Isar, Hebrón sok Uziel. Te snich'nab Amram ja'ik te Aarón sok Moisés. Te Aarón ja' tsajot yu'un Dios te ya swentainik yak'el ch'ul majtaniletik, te ya xchik' pom ta stojol te Kajwaltik, te ya x-abatinot yu'une, sok te ya sk'ambey bendición ta stojol te israeletik ta spisil ora. Ja' te a'tel ay ta swentaik sbajtel k'inal te Aarón sok te sts'umbale. Te Moisés, te swinik Dios sok te sts'umbale, ja' la sjoin ta ajtayel te sts'umbal Leví. Te snich'nab Moisés ja'ik te Gersón sok Eliezer. Te snich'nab te Gersón, Sebuel te sbabiale. Te sbabial snich'an te Eliezer ja' te Rehabías. Mayukix yan snich'nab. Yan te Rehabías ay bayal snich'nab stukel. Te sbabial snich'an Isar ja' te Selomit. Te snich'nab Hebrón ja'ik te Jeraías te sbabiale, Amarías te schebale, Jahaziel te yoxebale, sok Jecamán te schanebale. Te snich'nab Uziel ja'ik te Micaías te sbabiale, sok Isías te schebale. Te snich'nab Merari ja'ik te Mahli sok Musi. Te snich'nab Mahli ja'ik te Eleazar sok sis. Te Eleazar mayuk keremetik snich'nab jilel te laj baele, ja' nax ay ach'ixetik jilel te nujbinik sok te snich'nab stajunik, ja' te snich'nab Cis. Te snich'nab Musi ay oxtulik: Mahli, Edar sok Jeremot. Ja'ik te sts'umbalik Leví, ja' chikan te bit'il ayik ta jujunchajp te yich'ojik ts'ibuyel sbilik ta censo, te ja' jwolwanejetik yu'un te jujunchajp te ayik ta jtab ya'bilalik baele. Ja'ik te swentainejik te a'tel ta templo. Te David ay yaloj ta nelal: Te Kajwaltik, te Dios yu'un Israel, la yak'beyix yich' kux yo'tan te lum yu'une, sok k'axel la yalbe sk'oplal sbajtel k'inal te ja' yawil te Jerusalén. Jich yu'un te levitaetik mayuk ba ya yich'ikix bael te nail pak' templo yu'un Kajwaltik sok te sbilukil te ya xtun ta yorail te bit'il ya yich' pasel ta templo, xchi sk'oplal. Te slajibal buelta mandar la yal David, jich nix la yich' pasel te censo yu'un sts'umbal Leví te ayik ta jtab ya'bilalik baele. Jilik ta abatinel yu'un te sacerdoteetik, ja' te sts'umbal Aarón, te ya spas ya'telik ta templo. Ja' me ay ta swentaik yilel te amak'etik yu'un templo, te cuartoetik, te bit'il ay ta lekubtesel te ch'ul biluketik, sok te yantik a'teliletik ya yich' pasel ta templo. Ay ta swentaik schajbanel te waj ch'ultesbil te ya yich' cholel ta mesa, te harina swenta majtanil, te juch'bil trigo sok juch'bil cebada, te jayal waj te ma ba yich'oj levadura, te majtanil waj ya yich' ch'ilel ta sartén, sok spisil te bit'il ya yich' wots'el, sok spisil te bit'il ya yich' likel yalal a, sok te sp'isjibale. Sok tey me ayik ta templo spisil k'aal, ta sab sok ta xmal k'aal, ta yalel wokol sok ta yalel yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Sok tey me ayik ta templo spisil ora a te k'alal ya yich' ak'el spisil te chik'bil majtanil ta stojol Kajwaltik ta sk'aalelal te kux o'tan, sok ta yorail te k'inetik yu'un te yach'il u, sok te k'inetik te bayal sk'oplalike. Tey me ayik ta templo ta abatinel yu'un te Kajwaltike, ja' chikan te bit'il cholol yajtalul te sbilike. Sok ay me ta swentaik skanantayel te nail pak' te ba ya yich' k'oponel Dios, sok te ch'ul yawile. Ja' me te abatinel yu'un te levitaetik sok te yermanotak, ja' te sts'umbal Aarón. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 24. Te sts'umbal te namey k'inal Aarón ya sjel sbaik ta a'tel. Te snich'nab Aarón ja'ik te Nadab, Abiú, Eleazar sok Itamar. Te bit'il ja' neel lajik bael te Nadab sok Abiú yu'un a te statike, tul mayuk jilel snich'nabik. Jich yu'un te Eleazar sok te Itamar ja' jil ta swentaik te sacerdoteile. Te David la skoltay sba sok Sadoc te sts'umbal Eleazar sok te Ahimelec te sts'umbal Itamar. La spukik te bit'il ya sjel sbaik ta spasel ya'telik te sacerdoteetike. Te David sok te so'tak la yilik te ay tsobol sts'umbal Eleazar, k'axem to xan a te mach'atik yu'un Itamar. Ja' yu'un jich a jilik ta pukel: 120 jwolwanejetik ta swenta sts'umbal Eleazar, sok 60 jwolwanejetik ta swenta sts'umbal Itamar. Te bit'il ya sjel sbaik, la yich' pasel número ta na'el te bi ora ya x-a'tejik. Yu'un ay jtsobwanejetik ta swenta sts'umbal Eleazar jich te bit'il ay jtsobwanejetik ta swenta sts'umbal Itamar, te ay xch'ul ya'telik te ayik ta stojol te Diose. Te Semaías te ay ta secretario, te snich'an Natanael, ja' nix te jtul sts'umbal Leví, ja' la sts'ibubey sbilik ta stojol te muk' ajwalil David, te jtsobwanejetik, te sacerdote Sadoc, te Ahimelec te snich'an Abiatar, sok te jwolwanejetik yu'un jujunchajp te sacerdoteetik sok te levitaetike. Te ya sjel sbaike, la yich' lok'esel ta swenta número ta na'el. Cha'chajp lok'ik ta a'tel ta swenta sts'umbal Eleazar, sok chajp ta swenta sts'umbal Itamar. Jich la sjel sbaik ta a'tel. Te k'alal lok' ta pasel ta swenta número ta na'el, jich a jilik te ya sjel sbaik ta sba chajpal, ja' to k'alal ta 24 ta jchajp: Joiarib, Jedaías, Harim, Seorim, Malquías, Mijamín, Cos, Abías, Jesúa, Secanías, Eliasib, Jaquim, Hupa, Jesebeab, Bilga, Imer, Esir, Hafses, Petaías, Ezequiel, Jaquín, Gamul, Delaía, Maasías. Ja' jich la yich' pukel ya'telik ta jeltonbat ta chajpal chajp te ayik ta abatinel ta templo. Jich bit'il schajpanebey sk'oplal te Aarón te antiguo statike. Jich bit'il albot mandal yu'un Kajwaltik te Dios yu'un Israel. Te levitaetik te ma ba lok' sbiilik ta nelal, ja'ik te Subael, te ay ta swenta sts'umbal Amram, te Jehedías, te ay ta swenta Subael, te Isías, ja' te bankilal te snich'nab Rehabías, Selomot, te ay ta swenta snich'nab Isar, Jahat, te ay ta swenta snich'nab Selemot. Te mach'atik sts'umbal Hebrón, ja' te Jerías te sbabiale, Amarías te schebale, Jahaziel te yoxebale, sok Jecamán te schanebale. Sok ay Micaía te snich'an Uziel, Samir te snich'an Micaía, Isías te yijts'in Micaía, Zacarías snich'an Isías, Mahli sok Musi snich'nab Merari, te snich'nab Jaazías, te ja'nix snich'an Merari. Te mach'atik sts'umbal Merari ta swenta Jaazías te ja' snich'ane, ja' te Soam, Zacur sok Ibri. Ta swenta Mahli, Eleazar te mayuk snich'nabe, sok Cis, Jerameel te snich'an Cis. Te snich'nab Musi, ja'ik te Mahli, Edar sok Jerimot. Ja'ik te levitaetik ta chajpal chajp. Ja'nix jich la yich' pukel ta swenta número ta na'el te mach'atik jtsobwanejetik sok te mach'atik ay yu'unik te ijts'inale. Jichnix te bit'il la spas te yermanotak, ja' te sts'umbal Aarón. La yich' pasel ta stojol te muk' ajwalil David, ta stojol Sadoc, ta stojol Ahimelec, sok ta stojol te mach'atik jwolwanejetik yu'un chajpal chajp te sacerdoteetik sok te levitaetike. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 25. Jtij músicaetik sok k'ayojetik. Te David sok te jtsobwanejetik yu'un te mach'atik ayik ta abatinel ta templo, la yak'bey ya'telik te snich'nab Asaf, Hemán sok Jedutún. Ja' te mach'atik ya yalik te bila ya x-albot ta yo'tanik yu'un Dios te k'alal yakal ta tijel arpaetik, salterioetik sok te platilloetike. Ja' slistail sbilik te mach'atik ay ta swentaik spasel. Te snich'nab Asaf, ja' te Jacur, José, Netanías sok Azarela. Ja' jajcheswanej yu'unik te Asaf te statike. Te mach'a ya yal te bila ya x-albot ta yo'tan yu'un Dios te yich'oj ya'tel ta swenta te muk' ajwalile. Te swakebal snich'nab Jedutún, ja' te Gedalías, Seri, Jesaías, Simei, Hasabías sok Matatías. Te mach'a jajcheswanej yu'unik, ja' te Jedutún te statike. Ja' te ya yal te bila ya x-albot ta yo'tan yu'un Dios te k'alal yak ta tijel te arpa ta yalel yutsil sk'oplal sok ta sk'ajintayel te Diose. Te snich'nab Hemán, ja' te Buquías, Matanías, Uziel, Sebuel, Jeremot, Ananías, Hanani, Eliata, Gidalta, Romamtiezer, Josbecasa, Maloti, Hotir sok Maasiot. Ta spisilik ja'ik snich'nab te Hemán te ay ta abatinel ta alwanej yu'un te muk' ajwalile, jich bit'il yalobey sk'oplal Dios te ya x-ak'bot bayal yip yu'une. Melel te Hemán ak'bot 14 skerem nich'nab yu'un Dios sok oxtul yantsil nich'nab. Ta spisilik ja' ya xjajchesotik ta k'ayoj yu'un te statik te k'alal ya xk'ajinik ta yorail yalel wokol Dios ta templo, joinbil yu'un te platilloetik sok te salterioetik sok te cítaraetike. Te Asaf, Jedutún sok Hemán ayik ta mandaltesel yu'un te muk' ajwalile. Te yajtalul spisil te jtij músicaetik te ya sna'ik ta lek sok te yantik sjo'tak te snopojik ta sk'ajintayel te Kajwaltik, ay 150 ta spisilik. La yich' pukel ta swenta número ta na'el te bit'il ya sjel sbaik ta spisil manchuk me muk' pik'it, maestroetik sok te yakalik to ta snopele. K'alal lok' ta pasel te snúmeroil ta na'el, jich ya jilik te ya sjel sbaik ta sba chajpal, ja' to k'alal ta 5 xcha'winik ta jchajp. José, Gedalías, Zacur, Isri, Netanías, Buquías, Jezarela, Jesaías, Matanías, Simei, Azareel, Hasabías, Subael, Matatías, Jeremot, Ananías, Josbecasa, Hanani, Maloti, Eliata, Hotir, Gidalti, Maasiot, Romamti-eser. Te jujujtulik sok te yermanotak sok snich'nabik ay 12tulik te jujujchajp. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 26. Kanan ti'neletik sok yantik mach'atik ay ya'telik ta templo. La yich' pukel te bit'il ya sjel sbaik te jkanan ti'neletike. Te sts'umbal Coré, ja' te Meselemías te snich'an Coré, te ja' nix sts'umbal te Ebiasaf. Te snich'an Meselemías, ja' te Zacarías te bankilale, Jediael te xchebale, Zebadías te yoxebale, Jatniel te xchanebale, Elam te yo'ebale, Johanán te swakebale, sok Elioenai te sjukebale. Te snich'nab Obed-edom, ja' te Semaías te bankilale, Jozabad te xchebale, Joa te yoxebale, Sacar te xchanebale, Natanael te yo'ebale, Amiel te swakebale, Isacar te sjukebale, sok Peultai te swaxakebale. Melel te Diose yak'obey bendición te Obed-edom yu'un ay bayal te snich'nabe. Te Semaías snich'an Obed-edom, ayin cheb snich'nab te mandalajik ta stojol te mach'atik ay yu'unik. Melel te snich'nab bayal yip yo'tanik ta yalel. Te snich'nab Semaías ja'ik te Otni, Rafael, Obed, Elzabad, Eliú sok Samaquías. Mero ay yip yo'tanik ta spisilik. Spisilik te sts'umbalik Obed-edom, te snich'nabik sok te yermanotak ay yip yo'tanik te la yak'ik ta ilel stulanilik ta abatinel. Ta spisilik ay cheb xchan winik te sts'umbal Obed-edom. Te snich'an Meselemías sok te yermanotake ay 16eb ta spisil. Mero bayal yip yo'tanik te winiketike. Te snich'nab Hosa, te sts'umbalik Merari, ja' te Simri, te ja' jtsobwanej stukele. Manchuk me ma ja'uk te sba snich'ane, ja'uk me to te stat la yak' ta jtsobwanej. Hilcías te xchebale, Tebalías te yoxebale, Zacarías te xchanebale. Te snich'nab sok te yermanotak Hosa, 13eb ta spisilik. Ja'ik te mach'atik la sjel sbaik ta skanantayel te ti'naeletike. Ja' swentainek abatinel ta templo te jtsobwanejetik sok te yermanotake. Ta chajpajchajp la yich' pukel ta número ta na'el te ya'telik ta skanantayel jujun ti'nail. La yich' pukel ya'telik jujujtul, bankilaletik sok ijts'inaletik. Te Selemías ta swenta número ta na'el, ja' k'ot ta swenta te ti'nail ta stojol slok'ib k'aale. Te Zacarías, ja' te snich'ane, te ay sp'ijil yo'tan yu'un tojteswaneje, ja' k'ot ta swenta te ti'nail te ay ta stojol norte. Te Obed-edom, ja' k'ot ta swenta te ti'nail ay ta stojol sur. Te snich'nabe, ja' k'ot ta swentaik skanantayel te yawil bitik ya yich' ak'el ta templo. Te Hosa, ja' k'ot ta swenta te jech templo ay ta stojol smalib k'aal, ta bay te ti'nail Saquelet, ta bay be muel baele. Te a'tel ay ta pasele, jich la yich' pukel bit'il to. Ta jujun k'aal, 6 jkanan ti'nailetik ta stojol slok'ib k'aal, 5 ta stojol norte, sok 5 ta stojol sur, sok 9 ya skanantaybey yawil te bitik ya yich' ak'el ta templo. Te ya muk'ul ta smalib k'aal, ay 5 te ya skanantayik te be, sok ay 9 ya skanantayik te ya mak'ulnixe. Jich la yich' pukel ya'telik te jkanan ti'nailetik, te sts'umbalik Coré sok Merari. Te yantik levitaetik ay ta swentaik skanantayel sk'ulejal te templo sok yawil te bay ya yich' k'ejel te ch'ul majtaniletike. Te snich'nab Laadán, te sts'umbalnix Gersón, sok te Jehiel, te snich'nab Jehiel sok te snich'nab yermanotak, ja' te Zetam sok Joel, ja' ay ta swentaik skanantayel sk'ulejal te templo. Ta swenta sts'umbalik Amram, Isar, Hebrón sok Uziel, ja' te Sebuel te sts'umbal Gersón te snich'an Moisés, te ja' ay ta swenta skanantayel te k'ulejalile. Ja' nix chapomal te Eliezer, in te snich'an Eliezer, ja' te Rehabías, te snich'an Rehabías, ja' te Jesaías, te snich'an Jesaías, ja' te Joram, te snich'an Joram, ja' te Zicri, te snich'an Zicri, ja' te Selomit. Selomit sok te yermanotak, ja' ay ta swentaik spisil te ch'ul biluketik la yak' ta sk'ab kajwaltik te David, te jwolwanejetik yu'un chajpalchajp te lum, te koroneletik yu'un soldadoetik ta chajpalchajp batallón, te capitanetik ta chahpalchahp compañía sok te mach'atik kajal ya'telik yu'un spisilik te soldadoetike. Ja' te biluketik la yich'ik tel ta swenta guerra te la yak'ik ta sk'ab te Kajwaltik swenta yu'un ya xtuun ta templo. Tey nix ay a spisil te bitik yak'obey ta sk'ab Kajwaltik te Samuel, ja' te j-alwaneje: Saúl te snich'an Cis, Abner te snich'an Ner, sok Joab te yal Sarvia. Spisil te bitik ak'bil ta sk'ab te Kajwaltik ay ta swenta skanantayel te Selomit sok te yermanotake. Te Kenanías sok te snich'nabe, te sts'umbal Izhar, ay ta swentaik sch'ajbanel ayejetik ta stojol te lum Israel te ya x-a'tejik ta ajwalil sok ta juez. Te Hasabías sok te yermanotak, te sts'umbal Hebrón, ja'ik te mach'atik ya swentainik te Israel te ay ta smalib k'aal yu'un Jordán, ta yilel spisil te bitik swenta Kajwaltik, sok ay ta swentaik te abatinel yu'un te muk' ajwalile. Ay 1015 xcha'bajk' winiketik te bayal yip yo'tanik. Te k'alal 30 ja'wil ay ta muk' ajwalil a te David, la yich' ilel sjunil ta kajal kaj yal snich'an sts'umbal Hebrón. La yich' tael tey a te ay winiketik yu'unik te bayal yip yo'tanik te ayik ta lum Jazer ta sk'inal Galaad. Te jwolwanej yu'unik te mach'atik sts'umbal Hebrón, ja' te Jerías. Ay 215 xcha'bajk' jwolwanejetik ta chahpalchahp te ay yip yo'tanike. Te muk' ajwalil David la yak'bey ya'tel yu'un ya swentainik te sts'umbal Rubén, Gad, sok te olil sts'umbal Manasés, ta schahbanel spisil te bitik ya'tel Dios sok ya'tel te ajwalile. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 27. Bit'il chahba soldadoetik sok sjo'tak ta a'tel David. Ja' in to, ja' lista yu'un te israeletik te ajtaybil ta swenta jwolwanejetik ta chahpalchahp, sok te jtso'wanejetik ta chahpalchahp batallón, sok ta chahpalchahp compañía, sok te sjo'tak ta ajwalil te ayik ta abatinel yu'un te muk' ajwalile. Yu'un ya yilik ta spisil bitik ya yich' chahbanel ta stojol jujchahp te ayik ta soldadoil te ya xtuunik ta jeltomba ta jujun u ta sjunal bael te ja'wile. Te jujchahpe ay 200 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta sbabial u, ja' comandante yu'unik te Jasobeam te snich'an Zabdiel te sts'umbal Fares. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Ja' comandante yu'unik spisil te jtso'wanej soldadoetik te ayik ta abatinel ta sbabial u. Te jchahp soldadoetik ta swenta schebal u, ja' ay ta comandante yu'unik te Dodai te sts'umbal Ahohi, te ja' jwolwanej yu'unik te Miclot. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta yoxebal u, ja' ay ta comandante yu'unik te Benaía, snich'an muk'ul sacerdote Joiada. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Ja' te jtul ta swenta 30 te tulanik sok ja' te jtso'wanej yu'unike. Te Amizabad te snich'an, ja' la spas ta mandal te jchahp soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta schanebal u, ja' ay ta comandante te Asael te yijts'in Joab. Ta patil, ja' jil ta comandante te snich'ane, ja' te Zebadías. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta yo'ebal u, ja' ay ta comandante te Samhut te sts'umbal Isra. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta swakebal u, ja' ay ta comandante te Ira snich'an Iques te ay ta lum Tecoa. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta sjukebal u, ja' ay ta swenta te comandante Heles te paltita winik te sts'umbal Efraín. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta swaxakebal u, ja' ay ta comandante te Sibecai te talem ta Husa te sts'umbal Zera. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta sbalunebal u, ja' ay ta comandante te Abiezer te talem ta Anatot te sts'umbal Benjamín. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta slajunebal u, ja' ay ta comandante te Maharai te talem ta Netofa te sts'umbal Zera. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta sbuluchebal u, ja' ay ta comandante te Benaía te talem ta Piratón te sts'umbal Efraín. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jchahp soldadoetik ta swenta slajchayebal u, ja' ay ta comandante te Heldai te talem ta Netofa te sts'umbal Otoniel. Ay 220 ta 1000 soldadoetik. Te jtsobwanejetik ta jujuychajp sts'umbal Israel jich ayik: te sts'umbal Rubén, ja' te Eliezer snich'an Zicri. Te sts'umbal Simeón, ja' te Sefatías te snich'an Maaca. Te sts'umbal Leví, ja' te Hasabías te snich'an Kemuel. Te sts'umbal Aarón, ja' Sadoc. Te sts'umbal Judá, ja' te Eliú te sbankil David. Te sts'umbal Isacar, ja' te Omri te snich'an Micael. Te sts'umbal Zabulón, ja' te Ismaías te snich'an Abdías. Te sts'umbal Neftalí, ja' te Jerimot te snich'an Asriel. Te sts'umbal Efraín, ja' te Oseas snich'an Azazías. Te olil sts'umbal Manasés, ja' te Joel snich'an Pedaías. Ta bay olil xan sts'umbal Manasés te ayik ta Galaad, ja' te Iddo snich'an Zacarías. Te sts'umbal Benjamín, ja' te Jahaziel snich'an Abner. Te sts'umbal Dan, ja' te Azareel te snich'an Jeroham. Ja'ik te jtsobwanejetik ta chajpachajp sts'umbal Israel. Te David ma la yak' ta censo te mach'atik ma to lok'emikuk jtab ya'bilale. Melel te Kajwaltik yaloj te ya yak' esmajuk te israeletik jich bit'il mero bayal ek'etik te ay ta ch'ulchan. Te Joab jajch ta spasel censo, pero ma ba ju' yu'un. Melel te censo la yak' tel bayal woklajel ta stojol te israeletike. Ja' swentail te ma ba chiknaj yajtalul ta bay libro yu'un ya'tel te muk' ajwalil David. Te tesorero yu'un ajwalil ja' te Azmavet snich'an Adiel, sok ja' ay ta swenta Jonatán snich'an Uzías te snail biluketik ta campo, ta lumetik, ta ch'in lumetik, sok ta bay sti'il sk'inal sok yan nación. Te Ezri snich'an Quelub, ja' swentaine te mach'atik ya x-a'tejik ta lum k'inale. Te Simei te talem ta Ramat, ja' swentaine te banti ts'umbil te ts'usubiletike, sok te mach'a ay ta swenta stsobel vino te ya yak' ta snaile, ja' te Sabdi talem ta Sefam. Te Baal-hanán te talem ta Gedara, ja' swentaine te olivoetik sok te higueraetik te ayik ta ja'mal ta pek'el witstikil, sok ja' swentaine yawil aceite te Joás. Te mach'atik swentaineik te wakaxetik te ayik ta spamlejal Sarón, ja' te Sitrai te tey nix ay a. Te Safat te snich'an Adlai, ja' swentaine te wakaxetik te ya smak'lin sbaik ta bay stenlej xatajtik te k'inale. Te Obil te sts'umbal Ismael, ja' te mach'a swentaine te camelloetike. Te burroetike, ja' ay ta swenta te Jehedías te talem ta Meronot. Sok te chijetike, ja' ay ta swenta Jaziz te agareno winike. Spisilik, ja' ayik ta administrador yu'un te ajwalil David. Ja' ay ta tojteswanej yu'un David te Jonatán te stajun, p'ijil winik te ya sna' ta lek. Ja' te mach'a swentainebey snich'nab te muk' ajwalile, ja' te Jehiel te snich'an Hacmoni. Ja' nix te Ahitofel, ja' te jtojteswanej yu'un te muk' ajwalile, sok te Husai te arquita winik, ja' te winik te smuk'ulinej yo'tan te muk' ajwalile. Te Ahitofel, ja' sjelol jilel ta ya'tel te Joiada te snich'an Benaía, sok te Abiatar. Te Joab, ja' mero general yu'un spisil te soldadoetik yu'un te muk' ajwalile. Sbabial sjun Crónicas, capítulo 28. Salomón la sjelolin David. Te David la stsob ta Jerusalén spisil te so'tak ta a'tel ta Israel, ja' te jtsobwanejetik yu'un chajpalchajp sts'umbalik te lume, te jtsobwanejetik yu'un te chajpalchajp soldadoetik te ayik ta abatinel yu'un te ajwalile, te capitanetik yu'un jujuychajp batallón sok jujuychajp compañía, te jwentainwanejetik yu'un spisil ta jsejp te sk'inal sok te scham sbalam te muk' ajwalil sok te snich'nabe, sok te yantik muk'ik sk'oplale, sok spisil te soldadoetik te ay yipike. Jich yu'un te David la stejk'an sba, jich jajch ta k'op: Aybon awa'iyik stojol jk'op, jlumal. Jo'on jnopoj ta ko'tan spasel snail skajonil trato yu'un te Kajwaltik te banti ya x-ain ta jk'axel, sok te ja'uk tey ya yak' smuk'ul naktijib ta mandalteswanej te Dios ku'untike, sok la jchajpanbeyix te bit'il ya xjajch'ix ta pasele. Ja'uk me to, te Dios la yalbon: Ma ja'ukat ya apasbon templo ku'un, melel te ja'at soldadoat sok amaloj bayal ch'ich', la yuton. Ja'uk me to, te Kajwaltik Dios ku'untik te israelotike, la stsaon ta yolilik te mach'atik ay ku'une, swenta yu'un ya yak'on ta muk' ajwalil ta atojolik sbajtel k'inal. Ja' la stsa stukel te sts'umbal Judá te jajchajp sts'umbal Israel te ya xmandalaje, sok ta spisil sts'umbal Judá La stsaon sok te mach'atik ay ku'une, sok ta yolil te kermanotak. Ja' la stsaon lok'el yu'un te ya x'uchun te muk' ajwalil ta stojol spisil te jlumal Israel. Yo'tik yak'bon bayal ta jtul jnich'nab te Kajwaltike. Ja' la stsabon te jnich'an Salomón swenta yu'un ya xnajk'a ta smuk'ul naktijib ta bayel xmandalal ta stojol Israel. Te Kajwaltik la yalbon xan: Te anich'an Salomón ja' ya spasbon te templo ku'un sok te amak'etik yu'une. Melel ja' tsabilix ku'un te bit'il jnich'an ya xk'ot sok jichon yu'un te bit'il state. K'axel me ya kal te stalel me sbajtel k'inal te yich'oj ya'tel ta mandalteswaneje. Melel stalel ya xbajt ta yo'tan spasel spisil ta jchajp te mandaliletik ku'un, jich bit'il k'alal ora, xchi te Diose. Jich yu'un ta ora to, lum Israel, te muk'ul tsoble ayex ta stojol te Kajwaltik Dios te ya ya'iyotik stojole. Ich'aik ta muk' spisil te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, te t'ujbil jlumaltik, jichuknix me ya awu'uninik bael te ja'exe sok te bebe jilel ta swentaik te anich'nabike. Te ja'at Salomón, te jnich'anate, ma me xch'ay ta awo'tan te Dios yu'un te atate. Ak' aba ta abatinel ta stojol ta spisil awo'tan. Junuk me awo'tan ta stojol. Melel te Kajwaltik ya sna'botik ta lek te ko'tantike, ya sna'botik bitik ya snop ko'tantik sok bitik ay ta ko'tantik. Jich yu'un, teme jun awo'tan ya ale, jich me ya yak'bat te ya ata ta leele. Yan teme ya ach'ay ta awo'tane, ya me slok'esat ta jk'axel ta sbajtel k'inal. Ma me xch'ay ta awo'tan te ja'at stsaojat te Kajwaltik, te ja'at ya apasbey te ch'ul templo yu'une. Binuk nax me awo'tan ya awak' ak'ab yu'un te a'tele, xchi te David. Te David la yak'bey ta sk'ab Salomón, ja' te snich'ane, te splanoil yochibal te templo, te nanatik yu'une, te snail biluketik, te tsalatsal piso ta kajal, sok te cuartoetik ta yutil, sok te mero ch'ul awilale. La yak'bey xan sjunil ta spisil te bitik snopoj ta sjol yu'un yamak'ul te templo, sok te cuartoetik te ya spastat ta sjoyobale, te yawil sk'ulejale, sok te yawil te ch'ul majtaniletike. Ja'nix jich te splanoil te cuartoetik ta bayel x-ainik chajpal chajp te sacerdoteetik te ya sjel sbaike, sok chajpal chajp te levitaetik, sok te cuartoetik yu'un spisil te bitik ya yich' pasel ta templo, soknix ta spisil te bitik ya xtun ta ch'uunel a te Diose. Sok la yak'bey te oro sok te plata te jich yipal ya sk'ane, swenta yu'un spasel spisil te bitik ya xtun ta ch'uunel a te Diose, te ya yich' pasel ta oro sok ta plata. Sok la yak'bey ta swenta spasel chajpal chajp skajtijib k'ajk'etik, sok te yawil yaceiteil te k'ajk'etike, chikan te jayeb yalal ya xtun yu'un te jujune. Jichnix la yak'bey swenta spasel te mesaetik ta ba ya yich' cholel a te ch'ul wa, sok ay ya sk'an pasel ta oro, sok ay ya sk'an pasel ta plata. La yak'bey xan te oro ta swenta spasel te trincheetik, ta spasel te muk'ul tazaetik sok te oxometike. Sok la yak'bey bayal xan oro sok plata ta swenta spasel vasoetik, chikan bi yilel tak'in pasbil a, sok chikan bit'il yalalik te tak'in ta swenta te jujune. Sok la yak'bey xan jich yipal oro mero t'ujbil ta swenta spasel skajtijib ta chik'el te pome. Ja'nix jich la yak'bey oro ta swenta spasel te carreta, ja' te slok'omba querubinetik, te snijanej sbaik sok slich'o xik'ik ta sba te skajonil trato yu'un te Kajwaltike. Spisil ts'ibubil ta jun, jich la yich' ak'el tey a te bitik la yak' ta na'el a te Kajwaltik ta stojol David, ta bay xcholobey sk'oplal spisil te a'tel te ya yich' pasel jich te bit'il ay ta splanoile. Jich yu'un te David la yalbey te Salomón: Ak'a me yip awo'tan, sok junuk me awo'tan. Ak' ak'ab yu'un te a'tele. Ma me xpejk'aj awo'tan. Ma me xiwat xujt'uk. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untike ya me sjoinat. Ma ba ya yijkitayat stukel. Ma ba ya spijtesat. Ja' to me chikan ya xlaj ta pasel spisil te bitik ya xtun ta templo swenta sch'uunel te Diose. Tey me ay a te sacerdoteetik sok te levitaetik te ya sjel sbaik ta abatinel ta templo. Toyol me yo'tanik yu'un. Ta spisil te a'tel ay me mach'atik ya skoltayat ta spasel. Mach'atikuk nax a te spasemal yo'tanik te ya sna'ik spisil te bitik ay ta pasele. Te jtsobwanejetik sok spisil te lume ya me sch'uunbat te amandale, xchi te David. Sbabial 1 Crónicas, capítulo 29. Ta patil te muk' ajwalil David la yalbey spisil te tsobleje: Te jnich'an Salomón ja' nax stukel te tsawot yu'un te Diose, pero kerem to. Yan te a'tele mero muk' stukel. Ma muk'ul palaciouk yu'un winik, melel ja' templo yu'un Dios, ja' te Kajwaltike. Ta spisil ko'tan la ka'telinix chajbanel te bit'il ya xtuun ta pasel a te templo yu'un te Dios ku'une, jich bit'il te oro, plata, bronce, hierro sok te'etik, chikan te bit'il ya sk'an pasel ta jujuchajpe, sok cornalina, t'ujbil tonetik te ya yich' labbele, te bit'il ya xtuun ta mezcla, ch'in lejkil tonetik te ya yich' pasel mosaico a. Spisil ta jchajp te t'ujbil tonetik sok te alabastro ton te mero bayale. Parte a te chajbanbilix ku'un ta spisile, ja'uk me to, ta swenta bit'il bayal sk'oplal ya ka'iy ta ko'tan te templo yu'un te Dios ku'untike, ya me kak' uuk te oro sok plata te ay ku'un jtukele. Ay me 20000 kilo te t'ujbil oro, sok ay me 36000 kilo te lejkil plata, swenta yu'un ya yich' makel spajk'ul a te nae. Ay me ta spisil te oro sok te plata yu'un te bila ya yich' pasel a, sok yu'un spisil te biluk a'telil ya spastay yu'un a te mach'atik ya sna'ike. Ta ora yo'tik, mach'a ya sk'an ya yak' majtanil ta spasemal yo'tan ta swenta te Kajwaltike, xchi te David. Jich yu'un, la yak'ik majtanil ta spasemal yo'tanik te jwolwanejetik yu'un te jujuchajpe, te jtsobwanejetik ta chajbal chajp sts'umbal Israel, sok te capitán jtsobwanejetik yu'un jujuchajp batallón, sok jujuchajp compañía, sok te jtsobwanejetik yu'un te a'teliletik ta spamal te lum yu'un te muk' ajwalile. La yak'ik ta swenta a'tel yu'un te templo 25000 kilo oro, sok 10000 ta jsejp oro, 37000 kilo plata, sok nopol 25000 kilo bronce, sok 3054000 kilo hierro. Sok te mach'atik ay yu'unik te t'ujbil tonetik, la yak'ik ochel ta tesorería yu'un templo, te ja' ay ta swenta te jayel te sts'umbal Gersón. Te lume, bin nax yu'tanik yu'un ta k'axem to xan, yu'un ay bayal la yak'ik swenta spasel te templo. Melel ja' la yak'beyik te Kajwaltik ta swenta mero yutsil te yo'tanike. Jich te muk' ajwalil David mero bin nax yo'tan yu'un. Jich yu'un te David la yalbey yutsil sk'oplal te Kajwaltik ta stojol spisil te tsoble, jich la yal: Bin nax awutsil atukel, sbajtel k'inal, Kajwal, ja'at te Diosat yu'un te antiguo jtat Israel. Kajwal, awu'un atukel te ich'el ta muk', te awu'ele, te xojobil awutsilal. Atukel ya xmandalajat sok atukel ay awa'tel. Melel spisil te bitik ay ta ch'ulchan sok te bitik ay ta balumilal, ja'at awu'un. Atukel ay awa'tel ta mandalteswanej. Kajalat yu'un spisil, Kajwal. Te ya xlok' tel ta atojol te jk'ulejaltik sok te kutsilaltike. Ja'at atukel ya awal mandal. Te awip sok te awu'ele ay ta ak'ab. Ay ta awenta atukel te mach'a ya awak' ta ich'el ta muk' sok te ya awak'bey yu'ele. Jich yu'un, Dios ku'un, ya kal wokol ta atojol yo'tik sok ya kaltik te bin nax yutsil te ak'oplale. Mach'a on a te jo'one sok mach'a a te jlumale te ya xju' ku'untik yak'el bayal biluk ta atojole. Melel spisil ya xtal ta atojol sok ja'nix ya kak'tik te bitik kich'ojtik awu'une. Jich k'oemotik ta atojol te bit'il yan lum te k'axel nax aye. Jich k'oemik tel spisil te antiguo jme' jtatike. Te jkuxlejaltik tey ta sba balumilal, jich nax k'oem te bit'il axinal. Mero mayuk bi ayotik ta smaliyel. Ja'at Kajwal, Dios ku'untik, awu'un spisil atukel. Tey tal ta atojol spisil te k'ulejalil te jchajpanejtikix, swenta yu'un ya yich' pasel templo yu'un yich'el ta muk' te ach'ulbile. Dios ku'un, ya jna' te ya atsajtaybotik te ko'tantike, te ja' ya amulan te toj ya kak' jbajtike. Ja' swentail te toj ko'tan jnopoj tel te la kak' ta atojol spisil. Ta ora yo'tik to, bin nax ko'tan yu'un te lum awu'un te stsoboj sbaike. K'ax to xan la yak'ik te majtanil yu'unik ta atojole. Kajwal, Diosat yu'un Abraham, Isaac sok Israel, ja' te antiguo jwolwanej ku'untike. Kanantaya te toyoluk me yo'tanik spisil ora ta atojol te lum awu'une. Sok ak'beya sna a ta yo'tanik spisil ora. Ak'beya te junuk yo'tan te jnich'an Salomón, ts'akal xachajbanbon ta toj te yo'tane, jich me ya xju' yu'un xch'uunel ta spisil te jayeb ta jchajp te mandaliletik awu'une. Ayuk bit'il ya sk'otes ta pasel spisil, sok te junuk yo'tan ta atojol, Jich me ya xju' ta pasel yu'un te templo te chajbanbilix sbilukil ku'une, xi ta sk'oponel Dios te David. Te David la yalbey spisil te tsobleje: Ora yo'tik, albeik yutsil sk'oplal te Kajwaltik te Dios ku'untike, xi. Jich yu'un te tsoblej mero sok yo'tanik la yalbeyik yutsilal te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo sme'statik, la skejan sbaik ta stojol te Kajwaltik sok ta stojol te muk' ajwalile. Ta yan k'aalil la yak'beyik milbil sok chik'bil majtanil te Kajwaltike. 1000 ta jkojt wakaxetik, 1000 ta jkojt tat chijetik, sok 1000 ta jkojt chijetik, sok la yak' sjoinik te majtaniletik te vino, sok k'ax to xan mero bayal majtaniletik ta swenta spisil te lum Israel. Jich k'aalil te we'ik uch'ajik sok bin nax yo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Ta patil la yak'beyik yich' xan ya'tel ta muk' ajwalil ta schebal buelta te Salomón, te snich'an David, sok la yak'beyik aceite ta sjol ta yak'el ta stojol Dios te bit'il muk' ya'tel yich'oje. Te Sadoc la yak'bey aceite ta sjol ta yak'el ta stojol Dios ta swenta sacerdote. Jich najka ta muk'ul ajwalil te Salomón ta smuk'ul naktijib yu'un te Kajwaltike. Ja' la sjelolin ta ajwalil te stat, ja' te David, sok mero muk'a k'ot ta lok'el. Ta spisil Israel la sch'uunbeyik smandal. Spisil te jtsobanejetik sok te soldadoetik, sok ta spisil te snich'nab te muk' ajwalil David, la sch'uunbeyik smandal te muk' ajwalil Salomón. Te Kajwaltik la yak'bey ich'otok ta muk' ta k'axem to xan ta spamal sk'inal Israel. La yak' xojobajuk yutsilal te mandaltesel yu'une, te mayuk bay nijtebuk pasbot jich jtuluk ajwalil te neel k'ax ta muk' ajwalil ta Israel. Laj David. Te David snich'an Isaí k'ax ta muk' ajwalil ta stojol spisil Israel. 22 ja'wil ay ta muk' ajwalil ta sk'inal Israel. 6 ja'wil mandalaj ta Hebrón, sok 23 ja'wil ta Jerusalén. Lamal nax k'inal ta stojol, mero mamalix ala. Jelawen to xan te ya'wilal, te sk'ulejal sok ta ich'el ta muk'e. Ja' la sjelolin ta muk' ajwalil te snich'ane, ja' te Salomón. Te sk'oplal te muk' ajwalil David, k'alal ta xjajchibal sok ta slajibal, tey ts'ibubil ta sjun j-alwanej Samuel, ta sjun te j-alwanej Natán, sok ta sjun te j-alwanej Gad. Tey ay a spisil sk'oplal te ya'tel ta ajwalil, te yip ya'tel, sok te bitik k'ot ta pasel ta swenta, sok ta swenta te lum Israel, sok ta swenta te yantik nacionetike.